manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foʻi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. Leitio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. I se titau fao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. E laga ali ua pua ina mai lona manogi. E aso fou ua foaina i le Samoa moni. Leitio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Leitio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Tala lelei ua soo ai nei Samoana. Leitio foʻi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, ou te manatu lea foi o le a avatu le agaga faatalofa, Samoa i lau faafofogaaga. E i ai le talitonuga, lea foi ua agalelei le Atua i lou soifua ma lou ola, toe taitai ma faatasi mai ai i tatou e aulia ma le manuia o le aso lua o le vaiaso, ia, a o le aso lona valu o le masina. Oi, sorry, faamalulu atu leaga o lea ou te sese atu, o le aso, aso Gafua lenei. O le aso Gafua, ia, po o le aso lua o le vaiaso sa. Aso muamua ananafi, aso lua lenei, aso tolu taeao, faasolo atu lava seia paia le Aso Toonai o le aso 7 e faitau i ai aso o le vaiaso. A o le aso 8 lenei, ioe, o lea ou te talanoa atu ia te oe i le faitauga o aso o le vaiaso sa. O le aso 2 lenei, o le ananafi le aso muamua, o le aso 2 lenei, aso 3 taeao, aso 4 seia oo lava i le aso 7 le aso Toonai. Ae e i ai le lagona ou te faafetai lava i le Atua. Na ua tele nei aso, tele nei aso ua tatou aulia ma le manuia, ma atu le, ou te manatu o le toatele o tatou ia e mafuta mai i le taimi nei, e leai se isi i lalo, lalo ifo o le 20 tausaga, ua tatou i luga uma lava i le 50, 40, 60, 70, matutua i tatou. A fua la i le soifua o le ola, i le vaega lea o le soifua ma le ola, a se ua matutua tatou. E moni tatou te le i oo i le fuainumera e faitauina ai tatou i le molimau faale-Tusi Paia i tausaga e oo i ai tatou na avea lea o tatou ma tagata matutua, ae e 30 tausaga, ua tele. Pe a fua i le alofa faasoa o le Atua, tatou te talitonuina ai, ae se ua tele nei aso, tele nei aso ua aumai e le Atua. Afai foi la o faamanatuina lou aso soifua i lenei aso, vivii i le Atua, faafetai ua tele nei aso ua aumaia mo oe ma au ma tatou uma. O le aso 8 lenei o le masina lona 5, masina o Me, Iuni, afa le tausaga. Ia ona tatou fesilisili lava laia lea, e maofa lou finagalo ma lou loto? Ae fai mai ia te au i le taimi nei e tuai le alu aso, ou te fai atu ia oe, e sese la lau faitau. O lau faitau, o le matua saosaoa lava. Faitau ua saosaoa le sau o le taimi. Ioe, vaai le la afa le tausaga, ae le i umi atu lava Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, Me, Iuni, faasolo loa ina tifa i lalo le tatou faigamalaga. O le taimi lenei lea tatou te toeitiiti lava tatou oo i le tumutumuga o le tausaga, afa i ai le tausaga, ona tatou faaifo loa lea o le, ioe, folauga o lenei tausaga. A o tatou folau la faapea, tatou te o ma le mautinoa, e leai sou iloa, e leai sou manino, e leai se maninoga ia te au, e leai sou silafia, e leai sou iloa. I le a? I le lalolagi ma le foafoaga a le Atua, ae maeu lava le agalelei faasoa o lo tatou Matai i ina ma i inei. Mafua ai ona e silasila mai ma e tagatagai mai, ia faapea foi ona ou toe saofai atu, ia ma faaauau le tautua, ia aua lava lau faafofogaaga le atunuu e. E momoli atu ai le agaga faafetai tele, ia aua le soifua maua ma le lagi e mama, ioe, i le ola i le lagi lelei o le soifua ma le ola. A o maua foi mai o le tino, ia tatou te tulivae lava i lo tatou Matai i le tatalo, na te faafoisia le malosi i ina. Na te faafoisia le malosi e mamai i tatou i le tino, ae silisili ai ona mamai tatou i la le agaga. E le fesiligia, ioe, le mai faaleagaga o lo o maua ai i tatou. A o le faamoemoe maualuga lava, nei lava se isi fomai, ioe, e te le maua i fomai, falemai, falemai e ave tatou te siimai ai. Tatou te siimai i falemai e maua le malosi fou i la le tino, a o lou soifua ma lou ola faaleagaga, mamai tatou. Seia vagana lava ua tatou malamalama i le Atua na faia le natura o le tagata ma oe ma au, ia, pau lena o le vaifofo, o le agaga, lou soifua ma lou ola faaleagaga, ina ua tatou iloa toe taitai le soifua ma le ola o le tagata lava ia, e tausi lo la va feagai ma lona Atua. O le va feagai o le isi tagata ma le isi tagata, e le malamalama ai le isi tagata. Ma e le se mea talafeagai le nofo o le isi tagata ma faitau le soifua feagai o le isi tagata ma le Atua. O le mea e gata i le tagata, e gata ia te au, e te le faitauina le va feagai o au ma lou Atua. Ou te le faitauina foi oe ma lou va feagai ma lou Atua. Ioe. O ai lou Atua? O lou Atua, o lou Atua. O le tatou Atua. ae le mafai ona ou malamalama i le va feagai o oe ma lo tatou Atua. O le mea e gata ia te oe, o le mea e gata ia te au. A o le mea o lo o tupu nei, taumafai le isi tagata e faitau le relationship a le tagata ma le Atua, o le afuaga lena o le mama'i o agaga o tatou. Ioe. Popole oe, popole au i le va o le isi tagata ma le Atua, a ua le popole le tagata ma faitau ifo le tagata i lona va feagai ma lona Atua. Ou te faatalofa atu ia te oe, faaauau le, le, le agaga faatalofa, ia pe a maea ia se tatou vaega puupuu lea o le tatou tautua ma le auaunaga, ou te amata atu ia te oe e faapenei atu sau tala, tatou afe i lo tatou Atua ma lo tatou Matai Sili, ave i ai le agaga faafetai, ia pe a tusa o lona agalelei faasoa, e le o mafai ona ia tuulafoaia lou soifua ma lou ola. E, e te le sau loa la ou nofo atu i inei patu loa si mea a tatou. Ou te sau ou saofai atu, ia, ou te muamua lava ona ou faatalofa atu, ioe, i lo outou paia ma lo outou mamalu, tatou afe loa lea i lo tatou Matai, tatou te ave faatasi ai le agaga faafetai, a o se faapolo ma se faasagi e viia ai le agalelei faasoa. Tatou afe ia te ia i se pese, ia, ma se tatalo ou te tapenaina e amata ai le tatou tautua o lenei afiafi. Usi mai lau faafofoga. Ioe le Alii e lo matou Atua, Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. O le Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili. E moni ma faamaoni upu o le pese. Ua soona olioli lava o matou loto ia te oe, auā o oe o lo o e taitai lo matou ola i aso uma. Mai lava i lo matou ala ae ma o matou iloa le oso ae o le la na te aumaia le mafanafana i le fogaeleele ma o matou tagata. Matou i ai le pogisa i le tau malulu i nisi vaega, peitai ua e taitai i matou ona soona olioli ai lava lea o matou loto, pe a fua i lou agalelei, pe a fua i lou alofa faifaipea, pe a fua i lou alofa mutimutivale i, lo ma, i o matou tagata. Vivi i fai ae o matou loto lo matou Atua faafetai tele. Faafetai i le alofa uiga ese ua e tapena ai o matou tagata. A o lo matou agaga faafetai, e le uma lea, ae pagā lava lea lo matou e i ai o matou sesē ma o matou faaletonu. E vā i matou le fogavaa o matou tagata i le isi tagata i le isi tagata. Ua matou naunau e tuli atu lo tatou va feagai, a ua le popole le isi tagata i le va ma le isi tagata. A o le tatalo le Alii e na o lau afio e te silafia mea uma. Faamagalo i matou i le toto paia o oe Keriso le Alii ma le Faaola. Tatou ma lau afio i lenei aso, mafuta maia lou Agaga Paia. Te faatonu, e te aoao, e te aoai, e te, ao, e te faatonu, e te faapoto, o le tagata vaivai ma le valea. Iu atu mea uma ia te oe i lenei aso. Viia oe i mea ua mafai ona o matou faia, ae aua, aua lava o matou tagata. Ua ou valaau i lou suafa Iesu ua o le ma valaau ai. Mafuta mai. Amene. Ioe, o le aso 8, 9 i nisi vaega o le lalolagi, ia, a o le, ou te manatu o lea ua tea i lagi le fetutai matagi, ia, ma lona viiga e sa fai ai au ma sui o tatou uma, ia, e molimoli le agaga faafetai ona o le alofa tulituliloa o lo tatou Matai, o lo tatou Atua i lou soifua ma lou ola, mafua ai ona tatou aulia ma le manuia o lenei vaega o le afiafi. Ia, o le aso sa atofaina ia, mo le tatou auaunaga masani, ia po o le tatou polokalame sa feagai ma le susuga i le Alii Aoao, ia po o le fetalaiga ia Seefoina Setusuasua, peitai ia o lo o tuatuanoa foi nisi feau ma nisi galuega, ae le tuua ai a tatou galuega. Po o ai lava e le avanoa, ioe, e le mafai, le mafai ona taofia ai ia galuega faifaipea a le siufofoga o le taeao fou. O le fuaga lea, ioe, po o le a foi le tele o le tuatuanoa i ou tiute ma ou faiva faaleaiga ma faiva i le tausia o le aiga, e le mafai ona ou aveesea ai ia la matou tautua ia te oe Samoa, leaga o le mea ua uma ona tuu i le Atua, e ofo ai le ola. Ioe, ae a ofo ofo la le ola ae faapea, ia ona i ai lea o ni nai faanoanoaga ia pe a o matou faavaivai i o matou tiute ma o matou faiva. O le mea lea, ia, ou te faapea atu ai i le tatou atunuu, talofa, talofa, talofa lava. Malo le folau manuia, malo le soifua manuia, malo le faatoatoa, malo le, ioe, le faamalolosi i feau ma galuega, o i latou o lo o faiva, faia faiva o le fatuaiga, ioe, i le usu atu ma le foi mai i galuega, o fanau foi i le o atu ma le foi mai i aoaoga. Sole e le faigofie le ola nei. E tusa lava pe ta te moe, e le faigofie lava. E tusa foi pe ta te ai, e le faigofie. Aisea? So o se mea e tatou te minoi i ai, tatou te minoi faatasi lava ma le oti. E le sese le tala o lo o taumafai atu. Ioe. Pe te minoi i autafa, pe te taoto, pe te tu i luga, pe te savali, pe te nofo, tatou te minoi faatasi lava ma le oti. Aisea? E pei lava o le emo o le mata le aveese o le ola ma oe ma au. Pe ma'i toatuga, pe ni ma'i faafuasei, po o ni esikegi, po o ni faalavelave tutupu faafuasei, tatou te ola, ua i ai lo tatou taimi e amene ai ma le lalolagi lenei. Ioe. Pe faafuasei po o le a lava le tulaga e oo mai, e leai se isi e tu faamauga se soifua i le ola nei. Ioe. Tatou te feola ua uma ona i ai taimi o lo soifua ma lo tatou ola i le lalolagi lenei. Ae pau lava lea o si mea, tatou te ola ma le mautinoa ma tatou faafetai i le Atua, a uma atu lea aso, sau lea aso, uma atu lea aso, sau lea aso. O le agaga faafetai. Ae pei o le mea lava lea o lea e aoao ai tatou e le gata ina e soifua mai ma ou ola i totonu o le lio faaleaiga, va ma matua i le faatonutonu mai ma le aoao mai, o atu i ekalesia faatonutonu mai i taitai o ekalesia ma so o se mea. Tatou te o foi i faleaoga, e faapena le faatonutonu mai. A e ala i le taeao, fai sau lotu faafetai. A e te le i taoto e te moe, fai sau lotu moe. ae te le i tago atu i le mea taumafa e fai se tausiga, fai le lotu faafetai i le Atua. Ae i ai le mea malie, e te, te, te silafia foi e masani lava ona faapea ia le tatou atunuu, pe a oo ina fai se tausiga pe fai se meaai, te faalogo lava i le tala lea, ia fai se tatou faamagalo. Aisea? O le a le mea lea faapea e fai se faafetai i le Atua i meaai ua foai mai? A o le upu lava lea, fai se tatou faamagalo. Ioe, o ia a ai ae faamagalo, e faamagalo meaai ia. A, ae tasi lea mea e manaia le tilotilo lelei i ai, e tatou te e aoaoina ai tatou, ioe, i mea o le soifuaga. Leaga e le sese lau tala lea ou te fai atu. E te talitonu i lau tala, se i faapea mai lou pe a faapea, e oo loa ina pe tautio, pe tautio i le faleaiga, pe tatou te, pe ni toonai, ia, saunia maia e lau susuga i le aoao se tatou faamagalo aua tatou, a. E pei e faapena, e tatou te o e fai le meaai, ae fai mai e fai le lotu faamagalo i meaai. Manaia la, tatou te talanoa foi i ai i lena mea i se taimi o muamua a o faagasolo le tautua ma le auaunaga. Pe aisea e faapea ai ia tala a le atunuu. Ioe. E fai, ua le faapea mai, ia fai se tatou faafetai. Ioe, e moni, ae o le tele o taimi te faalogo i le tala lea, fai se tatou faamagalo. Ioe, pe a oo ina fai le lotu o meaai, fai se tatou faamagalo. Ea, e sao pe sese. Faatalofa atu, Eni Fiu, malo le feiloai mai o lo o mafuta mai i ina i Ausetalia, o Vatumamea, faapea foi ona faatalofa atu i le tautua ma le auaunaga. Faatalofa atu foi ia Laumua Tasitoa, malo, malo faafetai le feiloai mai. Faatalofa foi Ana Maloi Filemu Tagata Tirasaene, ia o lea o lo o mafuta mai Filemu i fea? Ia, lelei, e le o taua se mea o lo o mafuta mai ai. Levi Too Malatai, malo feiloai le mafuta mai o Gau, Gau le Malie o Keith. Faafetai tele ia le mafuta mai le tatou tautua ma le auaunaga i lenei aso. Petelo Fulutuala, faapea foi ona faafeiloai atu ia o Melbourne, Kayla Downs, Melbourne, Australia. Ropeti Alaifaiva, ioe, o lo o faapea foi ona feiloai mai, Iese Tupua, Navy Base i Pearl Harbor i fea? I Hawaii. Faatalofa atu ia Ana Peleti, ia o lo o faapea foi ona mafuta mai i lenei vaega o le tautua ma le auaunaga, Nasareta Timumalo Kuma po o Kuma, Brisbane, Australia, o lo o faapea ona mafuta mai ai Tootoo Lena Tuia Iosefa, mafuta mai Porirua Wellingtone, faafetai tele ia le feiloai mai i le tatou tautua ma le auaunaga. Laumuateo, malo faafetai. Vaaiga Paula Wilson, faafetai tele ia le mafuta mai i le tatou tautua i lenei aso. Houston, Texas, lea o lo o mafuta mai ai ia Ana Fina Lui, faafetai tele Ana, faafetai le mafuta mai i lena vaega o le Malo tele o lo o e mafuta mai ai. Ia faatalofa atu foi ia Kolita Ioane Wendt, Melbourne, Australia, o lo o faapea foi ona mafuta mai ai Tinousi Ieremia, Aukilani, Niu Sila. Malo, malo, ioe, faamalo ma faa pea foi ona mafuta mai Shipa Faatupuina, Pesefea, Pesefea Manaia Manase. Tolu Ka, Talofa Tolu, Carl A. Chong, Jay Sione, Seniu Lemi, Chang Check, Mike Upeli, ia malo le faafetai le feiloai mai, Niupulu Ieremia, Niupulusu Ieremia Tevaga, o lo o faapea foi ona mafuta mai Philip Fualaau, Alii o Aiga Brown, Talofa Alii o Aiga, Alii o Aiga, tasi lea o tamaitai i le latou polokalame fou foi lea na amata atu i le Aso Toonai nei, i le aso po o le Aso Toonai. Ia malo, malo le faatalofa atu foi i Raro Tevita, mafuta mai Brisbane, Australia, Elisapeta Saio, mafuta mai ina i Niu Sila, Lorena Siusta Taulapapa, Talofa Sisfala, alofa atu oa mai le toeaina, ioe, fai atu ia Taulapapa lea ua tapena ia le matou foi faamoemoe ia i tama tuai ia Avele i inei Aukilani, se ioe, i Aukilani i nei fea, i nei Kalifonia. Alofa atu iā oulua Lorina ma Tolupapa ma le nofo alo. Ia faapena foi ona faatalofa atu iā CG Coordinate mai Brisbane, Australia, Elisapeta Ioane, Junior Ioapo, Gus Harris mai Sydney, Australia, Jacinta Toalua Fido, Aukilani, Niu Sila o lo o faapea ona mafuta mai ai Tui Pese, Niu Afualo, Bistro Afutoto, ioe, feiloai mai fea, ia lena, Mamati Faasili, Faasii. Ua 30 e tea ai le itula e 6. Ia o paaga masani, feiloai mai le alii o Paul Siaminko, Ronald Talaolii, ia ma le toatele o i tatou Kenny 801 Seiuli. Ia, faafetai, faafetai. Ioe. Ia, ma le toatele o i tatou lea ua te ua misi ia te au tasi, tasi o le mea. Ua feoloolo le tau i nei ia i matou i Kalifonia nei, o lea ua mafanafana lenei aso. Ioe, ae e oo mai foi le afiafi, lea foi ua amata ona agiagi mai le savili o le afiafi ina ua 30 afa tonu nei le itula e 6 i le afiafi i le aso Lua, o le aso lona 8 o le masina lona 5. O le vaitau lenei o tuuaga, o lea ua matou agai ina tapena ia le vaega o tuuaga ia po o le summer break o faauuga, o le taimi lenei o faauuga. Manatua foi o Amerika, o le upu lea e te faalogo i o tatou i Samoa, pei faatoa tatou faaaogaina lava le upu faauuga ina ua tatou oo i Iunivesite ia ma aoga faifeau pei o Malua, o Piula, pei te faaiu mai loa, te faauu mai loa i se aoga faapena, faatoa e faalogo ai i le upu lea faauuga. O le system la Amerika, e te faauu mai ai i lalo o le kindy, i lalo o le kindergarten, te faauu mai le intermediate, so se taimi e siitia ai le tulaga, e oo lava i le alu ese mai o le tamaitiiti mai lona aiga, e consider lava ua faauu mai lena tamaitiiti i le va feagai ma ona matua. Sa fai ai lona tamā ma lona tinā e fai ma ona uluai faiaoga. Manatua foi, o tatou lava e le mafai ona tatou o ese, o uluai faiaoga so o se tamaitiiti Samoa, ia po o se tagata ola, o lona tamā ma lona tinā. Fai mai la le mafaufauga o lenei atunuu o Amerika, e te oo loa ina e alu ese mai i le faleaoga a lou tamā ma lou tinā o le a e ulufale atu i le Head Start. Pei o le tauga lena o faleaoga i inei, o le Head Start ia le tamaitiiti foi lele e te alu i le, e alu lava le isi tamaitiiti i le vaega lea, e le i tea ma le taipa, le vaega tamaiti foi ia, le a foi le tau a tatou e masani atu, o i inei o le taipa, e pei e le, e alu lava le isi tamaitiiti i le faleaoga, e le i, e lona uiga, a le i lelei lava ona aoaoina lelei e le tina faamasani i le mea lava na o le tamai ofuvae e fai, ia e alu lava le isi tamaitiiti i le aoga o la e fai lava le taipa. Ioe. O le vaega lena e tau o le Head Start, ioe, po o le, a o le pei o le pei uma o le pre-school e ia tatou i Samoa, o le Head Start i inei. O lona uiga o le Head Start e te alu ua, o le isi lava tamaitiiti e alu e le i lelei ona, ae e ave lava la le upu lea o le faauu. E te alu ese loa ma ou matua o le a e alu i le Head Start, e mafai lava ona tau faapea ua faauu mai le tamaitiiti i le level lea, le level lea o oe ma ou matua. Ae te manatua foi la, pe fai mai ua alu ese le tamaitiiti ma ona matua i le the very first level o le educational level, e le mafai ona faapea ai le tatou tamaiti Samoa. O tatou Samoa, e oo lava i le high school, e oo lava i le University, e feagai lava ma matua. E leai se taimi e faauu ai le tamaitiiti i le aoga feagai ma ona matua. Faatoa faauu lava tatou i le feagai ma matua, ina ua tuu ifo o tatou matua i le lua. Ae tusa pe matutua nai o tatou matua, ua tau le mafai ona fai mai se tala, e te faalogo lava e tau lava ona aumai se tala ia te oe. O le a? Funa, fugae, fai se tatalo, fai faalelei le fanau, vaai, faleaoga. E tiga na matutua o tatou matutua toe o le fuli le lua. Ae a tilotilo mai a avatu se meaai, e fai mai lava le tala, faafetai tele lava, ia e manuia. Ioe. E le faapena la isi atunuu, e le faapena isi papalagi. E oo loa le tamaitiiti i le high school ua faapea le tamaitiiti, ae, se ua matuai ou poto lava sole. Ia ona sosoo lea o ituaiga mafaufau na e fai atu le tama, fai atu le tina, ae pei ua amata ona, a. Tatou Samoa, seiavagana le tamaitiiti Samoa, ua taumafai e vave ona iu i le vasega lea o le feagai ma mea nei o matua. O le mea foi la lea e ala ai ona matutua isi tagata, ia aemaise foi la matou nei e feagai ma le ituaiga galuega lenei, o le mea lea e ala ai ona tau faifai le isi tagata i le isi tagata, ma tau faaleaga le isi, aisea? Vaivai le ola feagai ma matua. Vave iu, ua vave iu i le vasega feagai ma matua. Ae o le augani a le tatou auaunaga, e moni lava o lea e te faauu mai i le alu ese ma matua e te alu, o le aoaoga faafaleaoga lena ia. A o le aoaoga feagai o tatou tagata Samoa, seiloga e fuli ifo o tatou matua i le lua, faatoa uma faleaoga. Aisea? Leaga o vaega mulimuli lava ia e feagai ai le tagata ma ona matua, o le taimi e puai mai ai e ona matua ia te oe faamanuiaga o le soifua ma le ola. Ioe. E faamanuia mai ou matua, e oo lava i lou avatu i ai o le meaai. Ioe. E oo lava i, o a fa a tatou, ae tatou avatu le meaai ae tago le toeaina togi mai le meaai ia te oe. O le a meaai e le o faamalieina le toeaina i lau tautua, ioe. E avatu meaai ma le tomumu, e vaai mai lava le toeaina, e vaai mai le loomatua, e faia fua le galuega, e fai augata. E faafefea ona faia e tatou ia mea? A? A o le uiga lena, o le uiga lena o le ola Samoa. E moni lava la o le system a Amerika e tau oe le tamaitiiti po o aemaise tatou tamai matua. Pei la o lau fanau i le taimi lenei o la e laiti a latou fanau, e i ai le taimi e ave ai a latou fanau i le taimi muamua e ave ai i le aoga i le Head Start, ia, e mafai ona tau ua faauu mai tamaiti i le aoga, ioe, pei o i ina lea e nunumi solo ai nai tamaiti i faleaoga a tatou i le fale, ioe. A o le faleaoga lava lena ia. E pai ane lava le tamaitiiti i le middle school, alu ane i le high school, ae fai lava le tatou galuega faafaleaoga, faatama, faatina. E i ai isi tamaiti e tau fai atu le galuega faatina, toe lava o le fai mai se soia ia o lea foi ua ou malamalama, o lea foi ua ou iloa au le mea lena e ala ai ona ou alu i le aoga o lea foi ua ou malamalama. A lea ou te fai atu, if you are listening right now, if you don't understand the Samoan language, you young girls and young boys, please never ever say that to your mom and dad. Ioe. Wait until you become a parent, then you will see where I'm coming from. Ioe. E taua tele nai vaega ia. A o e faalogologo mai oe le tama ma le teine, ioe, e leai se taimi e iu ai oe i le va feagai ma lou tama ma lou tina. E te aoga pea, ioe, seia oo lava ina fuli ifo lo latou tino i le lua, ioe, ua maliliu atu. A o le mea manaia la, o le maliliu atu o latou, e maliliu ma le malilie i lau tausiga. Na e vaai laia la, e le taumatea le mea o le faamanuiaga, ioe. Ae a maliliu atu la o tatou matua iloa na matua le agafaia le tautua a tatou, ia o a la manuia a tatou a maua? E faafefea la ona maua e tatou? Ioe, oe lena ma le tama ma le teine, while you have a chance, ioe, with your mom and dad, this is your time. Ioe. Give them your all. Ioe. A o le i fuli ae lo latou tino ma le toe iloa atu i latou, O le mea lena a tatou e tatau ona fai. Ioe. O le taimi amuia outou o ola ni outou matua i le taimi nei, a o, o, o ola o soifua lou tama ma lou tina, ioe, this is your time. Just give them your all. Ioe. Ae e le na o le faatali se i a, ne i te i tatou ua tuai, ne i te i tatou ua tuai, ia ona Ae pei ua ou talanoa i si vaisua lea, ona o le vaitaimi o faauuga feagai ma lenei atunuu. O fanau, a o fanau foi, o le challenge lava. Ioe, a fai na faatamala i le taimi o talavou, ioe, o le atunuu o Amerika o le atunuu the land of opportunities. E feagai ma le tele, e, o, o pei o tatou i Samoa, e fai loa le toalua o le tamaitiiti ma le teineitiiti pei ua uma le olaga aoga. Ioe, it seems like they done with that educational level. Pe a faapea ua fai le toalua, fai le, fai le toalua. A o le system a Amerika ia, pe te oo lava i lou 60 tausaga, and you still have that goal e te, e te fia aoga pea, why not? Toatele o tagata matutua i lenei atunuu, sole, e 70 lava le isi faatoa faamaua lona faatoa oo mai le AA, ioe. I saw some of them. Yes. Hardly in our people, Samoan people, but other races lea I'm talking about. Pei o isi races ia lea ou te talanoa atu ai, e sole 70 ata vaai atu i le nusipepa po o le a se mea, faatoa fai mai le faauuga. I lenei foi faauuga, tatou te vaavaai lava i le 50 tausaga, 60 tausaga. Aisea? E i ai le, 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 le finafinau lena o le tagata soifua aoaoina. A o tatou lava Samoa, po o fea e tau i ai le soifua aoaoina, e leai se taimi e te iu ai le lua va ma lou tama ma lou tina. Tusa po o le toeaina ua matua le, ioe, ae i ai lava si tamai taimi o siana toe manava e faapea mai, son, faamanuia le Atua. Ioe, pe te avatu i ai se vai inu, po o le a fai mai, son, se aumai se kavai. Ae alu atu la e ave lana ipuvai ke faalogo, ia, faafetai. E te faalogo ai i le igoa lea ou te igoa ai, faafetai. O lava lena ma totoe tusa o le a, lea ua tatou tali le manao. O lona uiga, e sau faatasi ai ma faamanuiaga. Ae a avatu la ae togi mai le ipu ona o le vaimai o mata i le faauu mo le ioe, pulea tatou e le paiē ma le augata, ia le mea la e maua. Ioe, o le toe togi mai e le toeaina o le ipu ia te oe ma le toe togi mai e le loomatua le ipu ia te oe, a le togi mai e vaai mai lava, e tatu atu lava vae ma fai, ia agusa foi, ioe. E toe aumai lava lena ipuvai ua matua inusami si toeaina ma si loomatua i le oona o a, o aga ma uiga. Taimi o le faauuga, amuia. Faamanuia le Atua ia te outou le fanau, feagai ma aoaoga, ia ua faauuina ia fai ma mea fiafia i outou matua. Manatua, lea foi la o le a i ai foi nai matua feagai ma mea nei o fanau, ioe. A o le, o le faamalosi ia i latou foi lele ua le maua le avanoa e faauu ai, ua le maua le avanoa e alu ai i le kolisi uma, ioe, pei sa manatu lava nai matua a mea e uma loa lau tama agai loa i le kolisi. O le faa, ioe. O le, o le, o le, o le upu faamalosi a le tatou tautua, o manuia o le Atua, tatou te le iloa. Ioe. O lenei foi atunuu, o le atunuu e sili atu le manuia o le tamaitiiti mai le trade school mai le university level. E sili atu foi le manuia o i latou na ona iu mai ai i le aoga, le high school, faigaluega, nai lo i degree holders roaming around doing nothing. Yeah. A lot of them. A lot. I'm talking about there's a lot of them. Yeah. Peitai toatele o i tatou, o isi foi tamaiti e kick out from high school. But to, O iloga galuega, lelei galuega, home owners, helping families. Ioe. A faafefea la na i latou ia e, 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 e tau te faitau o mai ma degrees, degree holders I'm talking about. They still roaming around. Ioe. Na o le feoai ia ma faamatala le mea lea, o au e i ai le fasipepa lea, le fasipepa. Ae leai se mea o faia. Ioe. O fea la o i, a o lea na tuliloa i le tatalo i taimi e tele i aiga, e le gata within their nuclear families, within their mom and dad, that four walls. Ioe. But the extended family, the whole extended family prayed for them. Not only the extended family, but also their churches, the church members. The church members pray for them and end up with that decree. Yes, they came home, they had big celebrations. Toatele tamaiti faapena. Uma loa celebrations na. O fea o i ai le taimi nei? Ia oo mai le taimi nei. Pau lava lea o le mea e feoai ioe. I have a degree. I have a degree. And for what? If you don't do anything to help out the family. Ioe. Tele sina au talanoa i si vaisua lea, tatou i taimi o faauuga. Matua, feagai ma latou alo ma fanau faauu, faafetai i le Atua i la outou galuega tausi, la outou galuega ioe, le tulituliloa o outou alo ma outou fanau, feagai ma faleaoga. E le faigofie, e le faigofie, ioe. E le faigofie ia vaega. Aisea? Sole, e alualu foi i le isi taimi, e manatu foi e tatou mai foi i lau foi augatupulaga, pau lava lea o le mea ou te faafetaia ai le nai ou matua ma le matou aiga i le mea na ou ola mai ai i le matou aiga i Savaii. E moni e le i le system o le matou aiga le mea o le fai atu ia te oe e te sau e faitau sau tusi ma sau e fai sau homework pe a tu aoga. O lea la ua toe fai atu, e le i le system o le matou aiga le mea, e le i totonu o le lio o le matou aiga le mea o lou fai meaaoga pe a tu i le aoga. Sole, e le sese lau tala lea e fai atu. Ae pau la le mea ou te fiafia ai, o le finau e ave matou i le aoga. Ioe, seia oo lava ina matou omai i Apia i aoga maualuluga, tiga le lima vaivai ma le le tagolima. E taatuu lava nisi mea, a o le totogiina o matou pili ia faleaoga, sole ka fefe sole. Ioe, e le faatamala. Sole, I am one of them. I am one of those children. E le i i ai se taimi na tuli ai au ma le aoga faapea e le i totogiina lou pili. My dear parents, rest in peace. E molimau foi sole ia, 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 ia lou toalua, i ona matua. Ioe. E le i faigofie. Ae ua tele lava si au talanoa i si va i Sua lea, leaga o lea ua tatou i le vaitaimi o faauuga i lenei atunuu o Amerika. Ou te le iloa ia tatou pei o tatou i Niu Sila ma Ausetalia pei e tele lava ma Samoa, pei o le faaiuga o tausaga. A o le taimi lenei o matou i inei, ioe, lea ua amata ia faauuga a fanau. Ioe, ia, e momoli atu le agaga faafetai, le gata o matua i outou alo ma fanau ua tapena mo faauuga, a o outou foi le fanau, ioe, ia, e le gata ua tatou masani ai i upu foi ia tatou te o atu i faauuga fai mai se o le faaiuga o le mea lea o le amataga lea o le isi mea, ua sekai taliga foi taliga i na upu ma tala, ioe. O tala lava na tatou te o atu loa faapea, ia, o le faaiuga lenei o le o lenei o le high school, ia o le amataga fou lea o le a, ioe. O lo ta oso atu i i ta faalogo i na upu, oso atu i i ta faalogo i na tala. Ua tau tiga ai foi taliga i na tala. Ioe, o le mea e fia tuliloa, faapefea ona tatou faatinoina mea ia? E faapefea ona tatou faatinoina? A ta vaai atu, ou te alu soo lava i faauuga o lau fanau i mea o ioe, high school. E oo loa i le taimi foi lele o le faauuga ua valaau mai le tala mulimuli foi lele, fetagofi ae loa tamaiti po o le Iunivesite i o latou pulou, pulou faauu foi lea ma faalele loa. Ioe. Ta nofonofo lava i luga o fasitepu i luga o le o mea foi ia o fale matamata ia e fai ai. E ta te tilotilo mai i lalo i le mea o fai ai le faauuga, ta mafaufau lava ia te ita i aso ia, i aso ia, leai ni mea faapea. Sole amuia nei tamaiti, fai o le count, tusa pe le maua se prize i le vasega, a o ofu faauu, ia, ta te tilotilo, ta nofonofo lava faapea, sole, se amuia sole outou sole. Ioe. Ta manatua ai loa foi i aso ia o ta aoga mai, ioe. Alu alu lava le tala a le faiaoga, fai mai le faiaoga, a lea ua uma ona ta alu ta fai i lota tama ma lota tina. Ia, fai mai e a le, ioe, a ou le tulua ou te sili i le matou vasega. E ua feoai, e alu lota tama i lena faifeau, alu fiafia ma, ia o atu loa lea i laugatogi, alu ai lava, alu ai lava le vasega, afai lava o le vasega e toa-25, tea atu le 20, tea atu le 21, tea atu le 2, oo loa i le 24 ae fai mai loa ma le leo mulimuli o le faiaoga, ia, ma le tulaga 25 o Faafetai Sua. Ioe, ia faatoa pei e tau maua atu ai sota tulaga. Ae tusa la pe ou te tu 25 i le vasega, ae ou te faafetai i le Atua, sole ua ou iloa tusi lou igoa. Ioe, ua ou iloa, ioe, Sipela lou igoa. Pe na ou ulivaa i le matou vasega, ioe, ioe, ia ma Faafetai Sua, ona uma ai foi lea o lea vasega. Ioe, pei o nai, pei o faaupuga na mo mea o faiaoga, e ta pei o tataliga, ioe, ona uma ai foi lea. Ota sau loa ota matamata i faauuga a lata fanau i inei, sole, e taua uma lava, pau lava le mea valaau mai lou igoa e alu atu i luga, tuu mai le, po o le a se mea e tuu mai ia te oe. E le tatou te le, na o ni nai a foi, na o ni nai faailoga e maua e outstanding students i mo mataupu. A o le lautele, a o le lautelega, e o lava e receive uma something at least. Ioe, a tatou o i le high school, ia pei e faapena o diploma. Pe le lelei lava maka o le vasega, e issue lava le diploma. Ioe. A o si mea a tatou na tatou amata mai ai, ia o lena. E uma loa le tu tolu i le vasega, e matua le fia faalogologo lava le isi toeaina ma le isi loomatua i le tu fa tu lima e oo lava i le ulivaa. Ioe. Ae pe na e tu 25, pe na e tu 26 o oe lea e te faafogafoga mai, faafetai i le Atua o lena e te soifua lava i le taimi nei. Ioe, leai se mea sili. Vagana e o lau tautua moe i lenei vaega, pe ua umi sau talanoa i le taimi lea, ona o le taimi o faauuga, taimi o agai ai le fanau i faauu, Me, Iuni, o Iuni o le taimi tele lea o faauuga a le fanau, nei mai lava vasega pito i maulalo seia oo i Iunivesite tetele, o trade school, o mo mea o seminalio, ioe, tulaga uma lava faapena, o le faitauga lea o le vaitaimi o le summer, ioe. A o le system foi la malie, e i ai le mea e tau o le summer break, e i ai foi ma le mea e tau o le summer school mo tamaiti foi ia e le o i tulaga lelei a latou mataupu i le taimi o le aoga, e toe o la e tuli a latou grades i le summer school o avanoa. Ioe. The land, the country, the land of opportunities. Maua ia avanoa, make use of those opportunities. Faaaoga tatau avanoa outou le fanau. Ia, ae avatu faatasi ia. O le valaau a le Atua ia. E o faatasi lava mea o faauuga, taimi fiafia ma taimi faanoanoa. Ioe, a feagai Samoa ma tala faanoanoa, ioe, i taitai o Ekalesia i totonu o Samoa, lea ua lagomau atu, a o lea lava tatou te faalogoina le feau o le maliu, ioe, e le o mafai lava ona malolo. Afai o i totonu o lou aiga taimi faapea, fai mai le tatou tautua ma le auaunaga, aua ne i tuusaolotoina, aua ne i pulea i tatou e le faanoanoa. A ia pulea i tatou e oe, pulea oe ma au ma tatou uma e le agaga o le Atua e mafanafana ai tatou. Aua ne i manumalo le faanoanoa ma taimi faapea ia i tatou. Ae afai o feagai oe ma taimi faapea, o le pese lea o le a matou taina atu, ia e molimoli atu ai ia le agaga faamafanafana, momoli atu ai o matou alofaaga ia te oe le au faafogafoga o lo o mafai foi ona feiloai mai, feagai ma taimi faigata faapea. Usi maia le faafofoga. I le ma. Ia, ea, matua mea lelei lava le pese. A, fai mai le pese, a o tatou faanoanoa, a o tatou fiafia, se o ia Iesu. Ioe. E le o fai mai le pese tatou te o lava i se isi mea. Fai mai le pese, e o tatou ia Iesu. E pau lava lea o le malosiaga o tatou. E le o fai atu le pese ia te oe, se o ia Tuilaepa, se o ia Fiame, e o ia Faafetai-sua, pe o ia ai. Ioe, e leai se mea e faapena, e tasi lava le mea e faasino tatou i ai, o ia Iesu. O i ina e malolosi ai tatou. O i ina, ioe, e mafanafana ai tatou pe afai e a, o tatou ia Iesu. Matagofie upu o le pese. Vaiaso lea o le a sau nei, i le weekend lea o le a sau nei, o le weekend e faamanatu ai le Aso Sa o Tina. Le gata la o le faauuga feagai ma lenei atunuu, a o le Aso Sa o Tina. Ioe, la tatou lenei foi vaiaso, e oo loa i le vaiaso Sa o Tina, sole ka fiolae i le mau faamanuiaga. Ioe, o meaalofa, e tau pei tau le paleni ai i i ma le Aso Sa o matou tama. Ia o le Aso Sa sa matou nei, ta te tau fiu e faatalitali sa ta meaalofa i lata fanau. Ae a oo nei i le Aso Sa o le latou tina, oka oka e le mea o le meaalofa. A. Pei e tau faapena, pei e vaavaai maualalo ia i nai sia matou aso, nei aso tama. A o le aso sa o tina, ia lea foi ua amata ona tapena aulotu. O isi aulotu ia i matou i le matou pulega lea na faamanatu nei i le Aso Sa lea na tea nei. Aisea? Leaga e tele ina usufono faifeau lea ua agai faifeau i fono tele i Malua. Pei la o le, o nisi lea ua talutalu ai ona o le tuatuanoa o le tausaga, lea ua amata, ua uma ona ave meaalofa. Fai atu lea kuka, o atu i lea faleaiga. O le tala moni lava lea e fai atu, o i inei lava ia, ne i e maga maga faapea e uma le lotu tou o i se faleaiga e ave i ai le tina. Ioe, e te, a maua foi se avanoa, e te saofai ai lava seiavagana ua fai se reservation i se faleaiga. Ioe, tumu, tumu, aisea? Ae se i oo la i le Aso Sa o Tama, e ma te o atu ai i se faleaiga, se pei a o aso, o aso aunoa, pei a o aso e avanoa faasoloatoa faleaiga, ioe. E oo lava i faleaiga e faalelegona tele tagata ai ona o le itupa o tina e feagai ma le 9 masina o feaveai oe ma au, ioe, ma tatou uma. Ai o le mafuaaga lena, ioe, e faapena ai ia le atunuu ma le lalolagi atoa i le itupa o tina. A o se taimi foi la, ona ou talanoa atu foi lea pe a tatou agai foi i Samoa i tatou mataupu masani, e i ai le upu lena pei ua pei e fai ma e matagi taumua ai ia lenei vaitau i Samoa, o le a le upu, matofi o fausaga mau. Matofi o fausaga mau. E pei e faasino i le auau pea o le itupa o tina e feagai ma le olaga faa-Samoa. Ioe. Matofi o fausaga mau. A o le Aso Sa lenei e feagai ma tina. Ioe. Tina matua, tina laitiiti, tina faataitai, tina e leai se tama o tamaiti, tina ua oti le tama o tamaiti, tina faitala, tina lelei, tina po o le a le ituaiga tina, o le tina lava, o le tina. Ioe. O le faamoemoe o le vaai a le lalolagi i mea nei o tina, e faamuamua i le latou vaai. A o tu lava ia ma aga faa-Isaraelu, e faatuatuanai, ioe, e faapena, e tau faatuatuanai le latou vaai i le itupa o tina. Ae talitonu foi a e vaai foi i le talanoa molimau a Luka i mea ia, e tau faapena. A o le vaai a tatou Samoa, ia lena, lea lava e tuliloa le upu foi lele, e au le inailau o tina. E au, e ui lava ina fai mea le au isi tina, Ae lea e taai uma atu lava i le vaega lea, e au le ina i lau o tina. Lea e ala ai ona mafua le upu o lenei aso, ma tofi o fausagamau. Taua le aso lenei. A o tatou i ai la i le vaiaso sa, i le vaiaso lenei o tina, ia, e avatu ai foi ma faamanuiaga o le aso sa o tina, e avatu ai moomooga alofa ia te outou tina, tina lelei, tina fautua lelei, ioe, tina faitala, tina feaveaveai tala, tina faatupu tala, ioe, tina leaga, po o le a le ituaiga tina, e i ai lou tina, o le vaai a matou o tama Samoa, o outou o le ola. O Eva o le uiga o le upu Eva, o le ola. Ioe. E tiga la ona e faitala, e tiga la ia taatia le upu faitala, e tiga la ona feaveaveai tala pe faatupu tala. Ioe, consider, you still consider a good mother. Aisea? Leaga na e faia le galuega tiga ma le faigata, o le a? O le feaveai o matou i le 9 masina. E te fanau ma le tiga, ae sau ai ma le polomisi i tua, e te fanaua le tama na te tuuimomomoina le ulu o le. E pei lava la e foliga mai o ni faasalaga e aumai e tauala ia outou, ae afifi mai ai si mea lena, le manuia o le lalolagi through you mother. Ioe. Manaia, a, matagofie. E tusa la pe te iloa o oe o le tina faitala, o oe o le tina feaveaveai tala, po o oe o le tina faatupu tala, ioe, ae ia e ola ma lou mautinoa. Na faamalaia, aumai le faamalaiaga a le Atua i, ioe, e te fanau ma le tiga, ae aumai ai tua, e afifi mai ai tua ma le meaalofa a le Atua i le lalolagi e tauala mai ia te oe tina. Pese le lataina atu, e le gata la o le aso sa o tina, a lea la avatu ai ma faamanuiaga o le au faauu i lenei tausaga. Po o le a le ituaiga po o le a le ituaiga aoga pe te sau mai lalo o le kindy e te agai atu agai i le middle, middle agai atu i le high school, high school agai atu i le trade school, trade school agai i luga i le university, po o le a le ituaiga aoga e te faauu mai ai, ia o lena. E manatua ai o si ou afafine matua, ioe, lea la ma te malaga ai nei i le aso, aso Faraile. Lea e i ai se tatou polokalame ia i le aso Faraile nei, ia ona o le 5 le taeao, o le 7 le taeao le ma vaalele, ia e ma te malaga atu ai i ina o le Setete o taua North Dakota, ia o ina e faauu mai ai le University, Dickinson University, ia faauu ai le ma lou afafine matua po o le ma tama teine matua, ia i le Bachelor o le mea o le Political Science. Momoli atu ai e momoli atu ai foi ia tamaitai o Penny Sua Pagofie, ia momoli atu ai faamanuiaga. Ioe, sorry, ia leaga o le tamaitai ua matai, ioe, o Nafoitoa Penny Sua Pagofie. Ioe, faamanuia le Atua ia te oe. Ia, lea foi la ua fai atua le upu lea e masani ai, ioe, e le gata i ina le soifuaoga. Taumafai e faauu le mea o lo o moomia, ia ma le mea ua e manatu i ai, ia, e ma te leai se tatou polokalame i inei i le aso Faraile, ia ona o le tulaga lena e ma te malaga atu ai i le faauuina o le afafine. Ia, e le gata foi la i le tamaitai o Peni, ia ae faapena foi ia Nafoitoa, ia ae faapena uma lava tama fanau a le atunuu mai lava i lalo ia seia paia Iunivesite tetele. E momoli atu ai faamanuiaga faatasi ma tina uma o Samoa i so o se tafa o lenei lalolagi, a e mafaufau ane lava o oe o le tina, o le pese lea, e momoli atu ai alofaaga ma le au faauu o lenei tausaga mai siufofoga o le taeao fou. Usi mai lau faafofoga. Tina. fo'i atu ia te oe. E tuamalie i lau tofo, Ae le sui a lou loto, Fia fo'i atu e le mafai ona ou nofo. O ni tupe ma ni oa taua, Se isi lava lau fanua. Ae le mafai ua sili lava le aiga moni ma matua. Tina, tina e a, o e lagona mai i ta, Tafia fo'i atu i le aiga. E fia vaai atu i ou foliga. Ia, pei o nai faatuga tuai na, tele toe usuina o le pese lea, ae ou te fiafia i le original le usuina lea. Ioe, ou te fiafia i ai ona ai ona o lou vaitaimi, o lo pei o lou vaitaimi tuputupu ae ma le talavou lea faatoa sau ai le fatuga lea. A o le taimi lea o le ola soifua fatufatu o le susuga i le faifeau, susuga i le faafeagaiga ia Lale Peteru, ia ma le faletua ia Vini. Pe e pue le pese lea, e le i faaipoipo atu ia le susuga i le alii faifeau i le faletua ia Vini. Pei e muamua pue le pese lea, ae mulimuli nofo ai ma Vini, ia ma maua ai le nofo a alo pei ona i ai i le taimi nei. O meaalofa tuufaasolo a le Atua, ia lea ua tuu atu i alo ma fanau. Upu nofo alo, nofo alo feagai ma i laua. Lea ou te matamata atu i si au uo lea e mafuta mai, ioe se o au uo uma lava outou, ae pei ou te vaai atu i si au uo lea, ia leaga e pei o maua lea e feagai ma le faiva lenei, ia ma le tau faaleaga a isi tagata ia e tau faaleaga faatasi mai maua ma le uso, ia a le afioga ia Lesa, ia Leiataua Lesa Seiuli a le Malietoa, ioe, Savea. Tele isi itu o le uso, ia pau na o suafa ua mafai ona ou tuuina atu, ia ua L. Harrington Lavea, ia, lea o lo o faamanuia mai le tatou tautua ma le auaunaga. Momoli atu tele le faafetai uso, malo le tautua i le atunuu, malo le onosai. Se o le se o le onosaiga a alii o le a igoa se onosaiga o nei tagata, a tatou taumafai atu lava e taumafai atu mo le faigamalo, ia ae faapea lava le tauaimaa mai. Ae pei ona ou fai atu, Samoa e, ia, ou te malamalama o le mea e sau ai le taufaaleaga, e le mafai ona taufaaleaga mai luga, e taufaaleaga atu lalo, e alaga mai lalo i lalo, le pito i lalo. A o luga lava ia, o luga e sau ai le mea e tau o le tali mai ma le galuega faapalepale. Toe ala la ona tali mai luga, o le feei atu o lalo. Ioe. Ae le mafai ona sau luga se taufaaleaga. Malo uso, malo le faafetai ia le feagai ma tulaga ia. Ia pei o le vaega lena, ae vaai ese le lelei o le tatou tautua ma le auaunaga. Ioe. O le isi tinā, le tinā lea na te faia soo mai au. Ioe. Le tinā gutu puaa lea, ae vaai lea ua ou avatua i ai le faamanuia. Faamanuia tele ia te oe tinā, ioe, mo lena foi vaega o lenei vaega o le soifuaga. Ae a oo i lou aso tamā, tuu lou ita ia te au, ae faamanuia mai ia te au, ioe, i le matou aso tamā, Ia vaai na matua fair and square ai mea taua. Ioe, na ou faamanuia atu ia te oe, tusa pe te ita ia te au ma fai au mau fili, ae faamanuia atu Tuilaepa, faafetai, Lio, Sua, ioe. Ia te oe le tinā, foi le igoa o le tinā, ia ma si ou alii na o Toleafoa, lea e te lua faia le galuega taufaaleaga, e le gata i, ia taatia ia au, pe tau lava i le lagi le lua faaleagaga o au, ae leai se mea e te lua faaleaga ai fua le Malo. Ioe, e te lua fiu e faaleaga le Malo, ae e te lua fiu foi e faaleaga au. Te lua fiu ma le isi au lua uo ulupoo na e tou te faaleaga mai au. Ioe, e le mafai ona ou ila aisea, ia a e fai si tele o lau tautua, ioe, mo le atunuu. Na ou tautua mai ai i Samoa, ou laitiiti i Samoa, ou te le i sau i inei. Na faatoa tou o atu i ina taumafai ae ni mea faatoa maua tou tupe. A o le tagata lea e tautala atu, tautua mai lava mo Samoa i le 16 tausaga. E oo mai i le taimi nei, ioe. Manuia tele lo outou aso tinā mo le aso, ia tautuana ma outou tinā, se alolofa, faa-square ma le matou aso. Ioe, ia oo foi i le matou aso e ave nai tama, fai ni meaalofa. Outou foi le fanau, se aua le alofa faapito outou. Ioe, fai ae ma nai meaalofa ma nai outou tama. Aua, fai mai lava le tala foi lele, le tala a Petelo, ioe, ai leaga o lau mamoe, ioe, na fanau ai lau mamoe, ioe, ana leai lava nai tama, ioe, e le manuia ia outou tinā. Ioe, faapena foi la ona outou amanaia ia le Aso Sa o nai tama, ia pe a toe, aua e toe fia, e uma loa le tou Aso Sa pe vaai i ni masina, ia faatoa fai lea o le matou aso. E tau lava ina ou faamanatu atu si mea sia, leaga o lea foi ua toe agiagia mai luga le su foi lea ua toe ave i le, pei e su mai i si alii o, o si alii o, na ou faalogologo ai na aumai e le polokalame le tagata ia te au lana polokalame, si alii Ulupoo ai foi le igoa o le tama. Lealailepule Rimoni. E le gata lea na ave lana tagi, ae toe aumai le la interview ma le tagata foi lea i Ausetalia o Tiumalu. E alu se taimi o la faaleagaina le Malo. Ia vaai foi la lea, faafofoga foi lea i lau tautala, lau tautala atu ai, o lea ou te tali, ou te le o amata se mea, ou te le o taumafai e faatupu se mea, o lea ou te tali. Ioe, o latou na amatamea, lea ou te tali. O lau tali la, fai mai le tala a le alii o, o lea lava na foi lava le alii Ulupoo lea, ma aumai fai mai e ofo ona fai le matou faaleleiga, saini pepa o le Harmony Agreement, ae vaai le leaga, lea ua toe omai taumafai faaleaga matou, o upu ia. O upu ia na faaleaga nei lava i le vaiaso lenei, nei, no, le vaiaso na tea nei. A lea ou te faalogologo atu i ai i lana polokalame na send mai e le tagata ia te au. O lau tali filemu lava la, ioe, e maumau ai le taimi tatou te toe foi ai i ia mea. E pau lava le mea, lea na matua manino i le saunoaga a le Tamaitai Palemia, o le pepa na latou sainia, Deeds of Settlement. Deeds of Settlement instead of Harmony Agreement. Understandable. Ioe. Very clear. Manino malamalama. E ese ala le mea lea e omai ma fai mai o le Harmony Agreement. Ioe, le tele sau talanoa i ai i le mea, pau lava lea o lau tali atu i le taufaaleaga o lo o aumai, leai e ese lava le mea na ala ai ona outou o i le faamasinoga. O le tou o i le faamasinoga, o le mea o le contempt of court. E faalaisini le afuaga o ia mea. Ia tasi lena mea. O anapo, sa fai ai le matou fono faale masina a le vaega lea ou te President ai, vaega ua taua o le Atoa o Samoa USA, le community a LA. o le matou fonotaga o lo o tapena e i ai mo mea o opportunities foi na le a le Malo tele lenei o Amerika, e le o iloa e le tele o Samoa i inei. Lea na faamalamalama atu e le matou Sui Peresetene le tama ia Fonoia, fetalaiga ia Fonoia, Frank Peters i luga nei. Le tele o avanoa mo mea o grants, o mea uma faapena, e le o iloa e tatou communities. Ioe, o faamanuiaga mai totonu o le atunuu. A o faamanuiaga la, e amata atu le 500,000 agai i le miliona. It's more, even more than a million. Ioe. E pei e faapena le avanoa, lea la na matou fono ai anapo. Ae aumai ai la e aumai ai la le tagata ia te au ia le tulaga lea o le fai mai, uso, le faiga o oe e lau vaega lea i Ausetalia. Fai atu, o ai le vaega? Te fai mai, o uta masani lava. Ou fai atu lea, ou te le i matamata ai, tago loa si au ola anapo ina ua uma le matou fono anapo. Faamatala uma mai ia te au. Tau mai le i le igoa o tagata, o ai, o le alii Toleafoa ma lona toalua ia ma le tagata igoa ia ai foi le igoa o le isi foi ulupo. O ai le igoa? Molioo, ioe, pei o i latou lena. Ia, aua ou te le faalogologo ai, ae pei na aumai e si au uo lea na matou fono anapo, fai mai, sole, le faiga o oe lea na fai anapo. Ia, o le a ea la ta mea o le a maua ai? A tatago atu nei toe faamatala atu nisi mea, pei ona ou fai atu, o lau tali faigofie lava. O lea ou te i luga i i, ioe, o lea ou te i luga i i le vaega lea i luga i i, o lalo i i lea e vevesi atu ai le vaega lea. Afai la ou te tali, pau lava lea o lau tali ou te fai atu i ai, vaai, o e fai ni faiga lelei, fai ni mea lelei e aumai ai outou i luga i i i le mea lea na tatou tutusa ai loa laia lea. Ioe. Ae mo le taimi nei, ou te maumau e pe ana omai le aualii nei. Ioe, se i latou tilotilo ma molimauina mea o lo o faia i inei. Ioe, lea foi ua aumai le tala fai mai e pu moomoo le studio. Ia a studio sole se vaai nei potu tele. E le se potu mauafua foi o le potu o lea e totogi, totogi, e totogi le mea tau o le mea lea na ou taua o le matou ofisa po o le studio. Ioe. E le se potu o lou fale, pe se garage o lou fale. E vaai lau tali lea e tali atu ai ma le filemu. Tali lelei atu lava. Ioe. E te le o faaaogaina se potu o lou fale, ou te le o faaaogaina se garage, but I pay rent. I pay this room. Ioe, monthly. Ou te totogia le masina. Ma o le mea e i ai le nofoaga, o se nofoaga toafilemu, o se nofoaga e lelei le area i ai i totonu, East Long Beach. Mea lea ala ai ona ou fiafia e faamatala atu, is a walking distance from our office, from our studio to the Cal State of Long Beach University. Ina tago le figure out le mea lea e fai atu ai le matou studio. It's a beautiful, beautiful area. The houses surrounding us. The last time nga sue ai ia fale ia i talane o matou, 85,000, 8,500,000. Ioe, the lowest price o le fale. O lona uiga, from the last 5 to 6 years, lea lona uiga o le taimi nei ua more than a million le tau o le fale, fale ia surround ai le area nei. So it's a beautiful area. O i latou foi e omai i totonu o le matou studio, it's a beautiful area. Ioe. Totogi, totogi e maua, totogi e from our pocket. And next year will be the 7th year talu ona ioe. E le gata la ina totogi le potu, totogi le liability insurance. Po o ai e sau i totonu o le potu ae lavea ai pe see po o le a le tulaga uma faapena, legalize uma lava mea uma, pepa feagai ma lenei Malo, Ioe, e i ai lona, e i ai le mea e tau o le EIN number feagai ma le tax. E i ai le mea e tau o le, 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 foi le 501c3 number. Ioe, e i ai uma lava ona paperwork legal. Ioe, o i latou foi o lea o lo o omai totonu o le matou ofisa nei, e le silasila lelei se vaai. A beautiful room, tele le potu. A lea ua fai mai si tamai pu momo'o atu ai i ai. Ioe. E i ai uma lava mea uma i totonu. Te sau e te moe i couches, vaai couches fou lava la mai i totonu o le matou ofisa nei. E se i faauta le faaleagaga, ioe, lea matou te faaleaga mai ai le matou. E fai mai foi la ia e le o la e le i ai sau tautua na o Savea la e i ai lana tautua i le. A lea ou te faamalamalama atu i si ou uso lea. Ioe, I was a president o le first supporters i America nei. And I was leading by example. What do I mean by that? What do I mean by that? I was leading by example. O au lava e pito tele ai le tupe atoa. Ioe. E faafogafoga uma mai lava le matou community i America. I was leading by example. Ia le matou community. Ea. O au lava le tagata pito tele le tupe mai le, i Amerika nei na matou fesoasoani ai i le tatou faigamalo. Ia ua ala. Ioe. Amerika le isi fast supporters pito sili ona tele lana fesoasoani i le tatou fast support, i le tatou aiga o lo o tulai mai nei o lo o latou vaaia le Malo. Ioe. O lea foi la ua omai lau si tama o turisi ua fai mai o le Y5, o le Y5, ua fai mai turisi o le Y5, a o le upu le Y. Ia o le a le tatou mea e maua ai? Ah. O le a le tatou, e tusa, Y5, Y5, o le a le, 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 sole. Vaai o le mea o le tagata faavalevalea. O le toe nofo ma toe feau uma lava ana mea na fai mo le FAST. Mea na iloa mo le tavalea. Ioe. Mea na iloa mo le tagata faavalevalea. Ioe. Afai foi la na ui i le, le, foi, i le, i le, i le form 3, at least, na ou oo i, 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 i aoga maualuluga. Pe na gata i le Form 3, pe na gata i le Form 4, pe na oo i le Form 6, pe na oo i le university level, ia sa talanoa mai le polofesa. Fai mai ia Tupuola, a fai mai Tupua. Sa ma talanoa ma le polofesa oe, o le lecture o le university. O le a la le mea e leaga ai na tulaga faapena. E leaga o lea ou te tali, o lena e te usu. O le tali la a le tatou auaunaga, ou te le tali taufaaleaga. Na ona ou tali lava ina ia manino, leaga a ou nofonofo, ioe, there's something wrong with me. Ioe, ou te le popole ai. Ou te le popole ai, ae tau lava ina outou iloa. Ioe. O le faleaoga sili lava ia ou iloa na matuai mautu ai au. Not high school, not college, not university, but with my mom and dad, with my parents. O lou faleaoga tele lena na tapena ai au. Yes. Ioe. Ia vai lau tele o faaleaga ulua susuga. E, alu le taimi o lua faaleaga au. Ioe. Ua oo lava i ota pepa ta te nofo maua ai lenei atunuu sole ka fefe sole. Ae ua alu atu nei au lele atu nei la se taimi la mai nei tatou feiloai. O a lua tala o le a fai? Ioe. Soia, soia le faapena. O ane vaai le tatou faigamalo le ma lagolago le faigamalo. O a paupau e ke lua fiu, e ke lua faaleaga faaleaga le Malo, o popole mai le Malo ia te oulua. Ia lea ua, ioe. O tu, o nonofo le tou aiga la i Samoa i le va o le lagi ma le, la e nonofo i le laueleele o Samoa. Ioe. La e fesoasoani i ai le Malo. Tatou oo mai lava laia lea. Po o ai le aiga e tetee i le faigamalo i le taimi nei, Ae afai o lagolagoina e le tou itumalo le 1 million project, le a le tala a tatou? O le a le tala a tatou? O le a le tala a tatou? Na e valovalo solo ai lou gutu i nei, ma e tele atu ou tala i nei, a la e fesoasoani ae le Malo i lou aiga. Faapefea ona fai? Faapefea ona fai? Samoa lea lava ou te fai atu, leai ma se isi ou te tau i ai i le faigamalo o lo o tulai mai i le taimi nei. Not even one person. But they know me, almost everybody. Latou te iloa uma, e oo lava ia Fiame, she knows me. Ioe. Na auli, they know me very well. Ioe, way back. A o fai lau tautua i Samoa. When I was in Samoa. Wai la ioe. E oo foi lau alii e latou te faaleaga au. E malamalama lelei ai ia te au. E le o saia. E oo foi i le alii lea. Mai faapena, faapea au e le iloa e e si alii ulupoo lea o ai ea le igoa. Ioe, faapea au e le iloa sau aoga i Avele. Ae vaai la na te malamalama. Ioe, e sea. Young fools. Ioe, mo small connie. Ioe. A tatou o atu nei i Samoa, a matou o atu nei la ma Laauli i Samoa, most of people in Samoa, they recognize me, they know me. E le iloa e Samoa Laauli ia. A nei iloa o la mea valea tau faaleaga ia, ia. E le iloa e Samoa oulua. But e o tagata la i le Palemene, lea ou te fai atu ia oulua, tagata uma la i le Palemene i le taimi nei, HRPP, ma le FAST, they know me. I lou igoa, faafetai Su'a. E faafetai ia Saia, o lou igoa papatiso lena. E vai lou igoa ese lou mi. Faafetai i le Atua, tatou aulia ma le manuia lenei aso, aua te ita mai ma aua ou te ita atu, Su'a, vai faatoa mauina, vai le umi o lou igoa. Umi le igoa o le tamaloa, a o le upu lava faafetai, faafetai i le Atua. E leaga la lena mea. Ioe. Ae fai mai lea o le isi alii o Mulioo fai mai e le i iloa pe i ai sau tautua, se i faauta i ai. Fesili ia Laauli, fesili i le Minisita o Tupe, fesili ia i latou, pe fia le meaalofa a Amerika. But now I am telling you, I was the president of the FAST supporters here in America. And guess what? I was leading by example. E ala. Ke malamalama le uiga o lena upu. O le ala le example. E piko tele le tupe a'u i tagata uma. Ia ua tilaia. Vai ou te le nofo nofo fai atu lau tala, aisea? Leaga e malamalama uma tagata ia na matou galulue i le mea lea. Ae fai, e fai atu foi lau foai. Ae e feosofi foi le isi vaega fai mai, o le fia tele ia. Vai ai. Faafegigi fai le mea a tatou. Faatolu tausaga ou taitaia le vaega o lea matou te galulue e ave tupe i tama taaalo pe aumai. 3 years. First time we gave 2,000. 2,000, more than 2,000 each. Yeah, because that was the radio came in our radio. Give up. Yeah. Wholesale radio, ia le mea lena. We gave out 2,000, more than 232,000, ua ou le manatua, for each player, including the officers, coaches. The second year, the same thing. This year, last year, this year, ia na ko faafofoga. 1,305. Na, 1,200. Faafetai ma i faamanatu mai. E ni kae la ngā mea. Ua la ia. Na ou fai atu, aua le vave pu i luga le gutu. Ioe. A o le mea o le tagata sisifi o faavalevalea, o le, o le ave, foai, foai, toe sau ili le pu ma tau i le lalolagi e miliona, more than a million, e tau mai i ina le mea o le ola i le faavalevalea. Le i ola i le iloa po o fea le aoga, le iloa pe na feagai ma ni matua. Aisea? O le uiga faapena uiga o le tagata le aoaoina. Pe fai mai lava la 10 miliona lau tupe na e, ae te toe ili loa lau pu ma e, useless. Useless. Le iloa i ina se faleaoga pe na e aoga pe leai. E iloa i ina mea o le tagata, ioe, valea. Ioe. Na ou mafaufau au ou te le tali, ae vaai, a ou le tali foi, ioe, you may think, well, la ua, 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 ua nofonofo pa lava nofonofo i le sao. But I have to. Ua. Ou fai atu foi laia. E tusa pe 100 miliona lau tupe na e fesoasoani ai i Samoa. And the very next day you turn around, ma ili le pu, ma e valaau i le atunuu ma faailoa i le lalolagi, 100 miliona lau meaalofa i le, i, i, i le faigamalo, but they turn around fai mai ia ua ma. That's foolish. Yes. Wala. Eseese faleaoga. Ia na. E lelei le tatou o malamalama. E, ona iloa laia lea. O pai mai laia lea i le vaa le vevesi ai nei. Laauli. A i ai po o se isi o le faigamalo, ioe. O te mea valaau mai au i se taimi, e i ai le mea lea ou te fia talanoa ai. Le vaa lea, manatua le, le, i le vaiaso lau auaunaga i le vaiaso lea na tea nei. Ina ua pa mai le tala lea i fafo, na ou, o le vaa na alu atu o le faipisinisi i Tutuila. Na sau o le tala lea tau i ou taliga, first person I was thinking of, my cousin, o lou tausoga. Toto, tino ma ano o le tagata lea e tautala atu. And I hope he's listening. Talosia. E mai na sese lau mate. Ae o le aso soo e valaau mai le isi, ioe. Tau mai ia te au. Sole, o lau kama, o lau lii. Yeah. It's my cousin. O lou tino, toto ma ano. Ioe. Na ma aoga foi i Avele, way younger than me. Way younger. Masalo po le, a le o le early 50, ia po le late 50. Masalo le 54 i le 5, ioe, lona matua. A le o le 54, 56, 58, something like that. I'm way older than him. Ioe. Tausoga lelei. But guess what? E faapea ma Tuilaepa Sailele. Just like this. Ioe. E vai le ese le fea o lau talanoa ia te oe. E tusa foi la pe feitai lou aiga ia te au. Ae vai le ou te talanoa atu. Aisea, sole ou te alofa i le Malo. Ou te alofa i le atunuu. E le aumaia lou toto tino ma aano. A no fia talanoa se, se i saili lelei. O le ala ou te faatalitali i se tali a le Malo i le mea lea. A o lea ua ou talanoa atu, saili aisea, very, they have a great relationship. These two, very close, close relationship. Ae. Ae vaai la lea ou te fai atu i tiga lava la na ou iloa o lou tino toto ma aano. Ioe, se uso, a o e faalogologo mai. Tusa po o oe o le milionea, leaga o le tama lea, he's a millionaire. He's a millionaire Samoa. Ioe, o le tama, he owns the Paramount Company, one of the biggest company in America, Samoa. E consider o le millionaire, it's a millionaire, but he's from my family. Ioe. He donated 100,000 US dollars i le fua Amerika Samoa na uma nei. He has money. So he can do anything he want to do. But guess what? I have a feelings. Leaga o le tama o le taulealea. Ioe, o le faifeau, e faifeau mai i lotu i Salelologa. O lona tina, o lou aunty, Sapali, Savaii. Pate faapea ma Tuilaepa Sailele. Lea lava la ou te matamata totoa ia Sailele ma ana tala ia e fai i le vaa lea. Ioe. Lea ou te mata Samoa silasila totoa lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Lau Afioga i le Taitaifono, lea na ou fai atu valaau mai te fia talanoa i se isi. Ioe. Saili totoa mea ia. Ioe. Saili totoa, ia vai lea ua aumai, o le rumor. O le vaega lea e aumai e Tuilaepa. O le a lau faa-Samoa i le upu o le rumor? Po o le rumors. O le a lau, ioe, o le a sau, ioe. Ae vaai, e talanoa mai Tuilaepa i lana talaga mulimuli nei lava ma ana uo ia i Australia. E base i luga, he base whatever he said, he base on rumors. I hate it. I hate it when someone, ioe, e talanoa i luga o rumors. Ia la ua mai nei le rumors. Ioe, e lua mea. Either feaveai po o le faatupu. Ae te iloa. Go read the Bible. E te alu le faitau Tusi Paia. This is one of the sins e faaleiloga lona aumaiga. O le a? O le mea o le manatu faapito, o le selfishness, ma le mea tonu lava lea ou te talanoa atu ai te oe. E te fiu e sue le Tusi Paia, le upu faitala, e te le maua ai. Ae te maua ai le mea o le tau o le a? Feave, ave, ai, tala. And that was one of the worst. Yes. Ou nofo lava ma ou mafaufau, ou te, ioe, ou tilotilo lava, ou matamata i le alii o Tuilaepa. Lea la ua sau nei ma ana mea tauai mai i le atunuu. O a ana mea tauai mai? I heard there are three ministers behind this. O ai minister? Le a le mea leina le aumai loa ae sau, le a le mea leina nofo ma faamasalosalo loto o le atunuu. Le a le mea le fai mai, o le minista lea o Sieni, o le minista lea o Simi, o le le a le mea le aumai ai faapena? Aumai manino, aumai malamalama. Ae aumai e faamasalosalo o le a loto o tagata. Vaai le galuega tele lea o lo o fai. Leaga. E le se tau faaleaga la le mea au le fai atu. A le laga mai le ia ma fai mai te tau faaleaga. A lea ou te fai atu le galuega faamalamalama. Aisea? So le alofa i le atunuu. Ioe. A le la sau nei, ioe. So ona e e mea faapea toatolu minista ia i tua. Tua o le a? Tua o le fale uila le mea lea ke aumaia. Ioe. Le a mea le faamanino mai ai? A mea le tau mai ai pe a faapea ua e manatu o le mea lena? Ae vaai, lea ua ou faamanino atu. A lea faatoa maua nei lava le tala sole. E faatoa maua nei e tagata o lou aiga. Na malaga atu ai le owner o le vaa, lou tausaga lea. Malaga atu ai le trip lea. I hope not. Ioe. Ia. Lea la sau nei i faataga leoleo tele mai ma faataga leoleo ma, ma, ma faasino le leaga i, i Palemia. But I like, I love the way she answered the media. I love it. Ioe. Le a le tala? Sa tatau a maua loka le vaa, loka le auvaa. Yeah. Clear and sound. Ah. Very clear. Ae sau lau tama lea aumai anga rumors. O anga rumors anga mai. O anga kala faakupu ma anga kala feaveai ia sau fai mai. Ana faapea e sao la o le sau ma le mautinoa. O le itua Minista, o ai Minista? Thomas Sieni Sione. Ea, mea manino mea na. A o le tagata e ola i rumors, a o kau o le mea le kau o le tagata e ola i rumors, o le tagata ola tau faaleaga. Taumafai e avaga lau faalogo Samoa. Na o le vale e avaga i mea ia. Ea. Ioe. Le a le mea kaumate ai faapea? Ua le o se i o e sue. A koe sue ngai ko ke iloa, ko ke uo lelei ia ma lou tausaga lea ou te fai atu ai. Lea la la fai atu leo e fasa le vale. A i ai le taimi e sao ai. Ou te musu e sao lou mafaufau. O le isi faiga palota, e oso mai nei lou tausaga lea. Ia. E oso mai nei lou tausaga lea i le faiga palota. E na te representinga mai Salelologa mo le HRPP. Uso, a o e faalogologo mai ia te au, aua le avea le tele o au tupe, tele iloa le tava, ou te matua mamao ia te oe. E le faapea o le tele atu au tupe ia te au, e tau mafaufau nei i se isi itu. A o lea ou te talanoa sao atu ia te oe, tuu au tou faiga uona, ae o e vaai le Malo. Ma aua le toe maimau au tupe, aua le toe maimau au tupe e te alu ai fua i ke toe running a mea o palota. Aua le faaaogaina oe tagata ia. Faaaoga, fai oe ma milionea taua i le tatou atunuu. And that makes me happy. Ioe. Ou te le nonoina se tupe mai ia te oe uso. I will never ask even a penny from you. But ou te manaomia lou alofa i le atunuu. Te moomia lou alofa ia Samoa. Ioe. You are my blood and flesh. O oe o lou tino ma aano. Ioe. Aua le faavaleaina oe tagata aisea e tito ai le tatou atunuu. Afai ua tele au tupe. Lena. Papalii, lio matua. Vaai e lua igoa tetele na e te tauave o le tatou nuu ma le aiga. Papalii, lio matua. Laulii. Yeah. Faailoa i tagata le moni o le mea lea. Alofa i lo ta atunuu uso. Alofa i lo ta aiga. Ioe. Vaai leaga o lea ua vevesi le atunuu. Vevesi le atunuu. O le a? O le vaa. O le vaa. E a le vaa? Ioe. Lau le toe anoanoa lava nisi mea o lau talanoa ia te oe. Lau le talanoa i le vaa na latou discharge, load, pe unload, po o fea na alu i ai le vaa, pe na alu i Manono, pe na alu i Apolima, pe na alu i Mulifanua, pe na alu i Salelologa, pe na alu i Matautu, I don't even care. But you, o le uso o le tagata lea e tautala atu. Ioe. Ua vevesi le atunuu sole. Vevesi le atunuu. Ua lafo tala i le Malo, lafo tala i le Tamaitai Palemia, lafo tala i le Faigamalo o tulai mai. Aisea? Lenei lava lausi vaa alu atu, ia vaai lea ua tele masalosaloga, avatu fana, avatu pauta, ua galogimo uma lava le isi aualii, Papalii faafofoga lelei i lau tala lea e fai atu. Lea ua galo uma lava le isi aualii e faia le mea o le avatu o fualaau faasaina, avatu fana, ae vaai lea o le a tietie ia te oe mea ia. Talu talu ai le a? Ioe, Papalii, Laulii, faafetai Su'a lea e talanoa atu. You know me very well. O oe o lou toto, tino ma le aano. So le uso ta tina. Ioe. Faafefea ona fai mea ia? I won't. I will never ask a penny from you. Never. And I don't care if you have a lot of money. I don't. I don't care if you're a millionaire. But all I'm asking for, faasao le mafaufau. Ioe. Alofa ia Samoa. A oo ona valaau mai le Atua, e te foi telenoa lava uso. O mea uma ia e te maua i le ola nei, e nofo i lalo nei. Tatou te foi tele noa uma, tatou te foi tele fua. Ioe. E moomia le alofa ia Samoa. Moomia. Tā le tatou pese lea. Foi mai, faaauau atu lau tautua mo oe. Papa. Faatalofa atu ua tamua mai Samoa i lenei foi itula e usi mai ai le faafofoga. Ua talimalo ai nei Samoa i le feiloaiga a le Faalapotopotoga o le PACER Plus, po o le Pacific Agreement on Closer Economic Relations Plus, po o le Lio lea o Malo o le Pasefika ua faia se maliega i lo latou sootaga faale-tamaoaiga e aofia ai le Atu Kuki, Kiripati, Niue, Samoa, Solomon Island, o Toga, Tuvalu ma Vanuatu. O le PACER Plus pau lea o le maliega tuusaoloto i le Pasefika ua faamautu ana auaunaga tau fefaatauaiga. O le mafutaga lea e vaiaso atoa lava o faagasolo faatasi ai ma le sao o le isi foi lala ua taua o le PACER Plus Implementation Unit po o le PPIU. Ua ia mataituina le manaomia lea o nisi avanoa e atinae ma fesoasoani ai i atunuu o le Pasefika ia malamalama i a latou matafaioi ma faaaoga uma avanoa e maua mai le maliega lea a le PACER e siitia ai lo latou auai i le auaunaga ma penefiti e maua mai fefaatauaiga. O le faatasiga lea e 4 aso o taulamua ai le PPIU e mo le tatou itulagi mea tau auaunaga o fefaatauaiga ua malaga mai ai tagata poto faapitoa mai atunuu o le lalolagi ua i ai tomai faapitoa e faia le aoaoga lenei i Samoa, e aofia ai tagata mai le WTO po o le World Trade Organization, le International Telecommunications Union, le United Nations Conference on Trade and Development, le World Bank, le Asian Development Bank, le Pacific Community ma le Pacific Islands Forum Secretariat. O lo o auai mai ai foi ma tagata popoto faapitoa mai le ASEAN po o le Association of Southeast Asian Nations e faasoa mai i a latou foi auaunaga tau fefaatauaiga o oloa o lo o faia i o latou itulagi ma auala e ono faaaoga ai i le Pasefika. E talaseseina le tamai vaa peisealia fagota lea na malaga mai Amerika Samoa i le aso 26 o Aperila e faamoemoe mo Savaii. I le taunuuga o le tatou suesuega, e le i solitulafono le taunuu mai ai o le vaa mai Tutuila ma lana uta. Ua faamaonia mai e le tatou paaga i totonu o le Matagaluega o le Tiute, ina ua tatou fesiligia, sa faatino lava le latou tiute masani, ae na muamua faatino le tiute o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ma logo ai isi vaega e pei o le Customs ma le Quarantine. Na fesiligia foi e Lauleitio Polenisia le Ofisa o le Soifua Maloloina i le mataupu lava lea. Ma saunoa le alii ofisa na gafa ma le siakiina o le vaa, o latou na taunuu mai lava le vaa ma le latou pepa e faatino ai le siaki o le soifua maloloina, ma faasolo atu ai i isi Matagaluega masani e pei o le Customs ma le Quarantine. O le vaa lea na taunuu po o le 11 i le taeao i lana faamatalaga o lea aso, ae o le faagaoioiina o tulaga masani ai, na alu ese ai le vaa tusa o le 5 i le afiafi o le aso lava lea ma le faamoemoe mo Salelologa. O taua foi e alii ofisa o le taimi muamua lea ua malaga mai ai lea vaa i Samoa. Peitai o lo o tuuaia le Pulega o Uafu i Matautu i le tuai ona latou logo le uafu i Salelologa, ua afua ai ona faateia le Pulega o le Uafu i Salafai ma tupu ai le vevesi. E le i maua le Ofisa Sili o le Pulega o Uafu le Tofa Sooalo Kulesa i lona ofisa i le taimi na tatou telefoni atu i ai mo sona finagalo. Peitai, o le talitonuga o sui o Matagaluega a le Tiute ma le Soifua Maloloina, e le i solitulafono le malaga atu o le vaa i Salelologa ona sa afe le vaa i Matautu e faatino ai a latou siaki masani, ae ua faateia foi latou ina ua salalau mai tala a nisi o ofisa faasalalau. E oo lava i le Afioga i le Palemia na ia saunoa, ua faatonu Matagaluega e fitoitonu i ai le mataupu lea ia faia i ai se suesuega. I nisi o tala, ua siliga Taliiseu sailiga a leoleo ma le afioaga o Asau mo le taimi nei i le tama o Tautaifau Kipaoa Faavesi, e 77 tausaga o le soifua. Ua savali ai nei i le masina talu ona mou. E masalomia, sa alu i le maumaga e pei ona molimauina e lona aiga e masani ai lava. Peitai le tatou faatalanoaga ma le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, Susuga Auapaau Logoitino Filipo i le amataga mai o sailiiliga o lenei tama, saunoa Auapaau sa agai ai i le vao leoleo ma tagata o le nuu. O le isi laasaga lea ua i ai nei, ua taofia ai sailiga sa faia e pei ona faaaoga i ai mea pueata e faalele, ma savali solo tagata o le nuu. Fesoasoani atu foi i ai se vaega o le Matagaluega a le Malo e vaili le talaloa o auala galue ma vaega sa masalomia e ono se ai. Peitai o lo o tatala pea le avanoa mo ni faamatalaga e ono sootaga i se auala e toe maua ai lenei tama. Ua taofia ai nei e leoleo ni alii se toalima na maua ane i le latou osofaiga i le fanua o se aiga o Toamua Uta. Ua taofia ai alii mai le faaiuga o le vaiaso ae faia i ai suesuega masani a leoleo e tali ai le taimi e tulai ai e tali o latou moliaga. O le osofaiga lea na maua ane ai le faamiliga o marijuana ma ua i lima nei o leoleo. O molimauina e le Pulega o le Matagaluega le saoasaoa o le alu a fanau talavou o lo o i ai nei le faafaileleiina o laau faasa ma faafaatau, peitai o le galuega fai faatasi o le maua lea o se Samoa saogalemu. E le o iloa se taimi e tulai ai i latou ia e toalima i le faamasinoga e tali i moliaga o le umia o laau faasaina, ae o lo o faia pea suesuega faaauau a le Matagaluega o Leoleo i le tuuitiitia o fualaau faasaina i lo tatou atunuu. Ua faaopoopo ai nei ia nisi alii leoleo ma tamaitai i le falepuipui i Tanumalala, le atoaga o lea tala mai le Susuga i Rae Laasaga. Na faatauto i le amataga o le vaiaso nei leoleo fou e toa-15 i totonu o le potu faamasino faaitumalo e le Afioga ia Loau Donald Gersley. I le maea ane o vaiaso e 7 sa fai ai toleniga ma suega e sootaga ma le tulaga ua faatauto ai. O le avea lea ma ofisa i le falepuipui i Tanumalala, Vaiaata ma Ulumanua. Ma o le au faauu muamua lea talu ona tuumavaevae pe tuueseese le vaega o leoleo ma le vaega o falepuipui. O lea toa-15 e toa-9 tamaitai ae toaono alii. O le Sui Komesina o le Falepuipui ma le Ola Toifua Taina le Afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma nisi o le aufaigaluega sa auai e molimauina le faamoemoe. Na faamanatu ma faamalosiau le Afioga ia Judge Kerslake i le vasega faatautō o i latou e faamoemoe ai le malu ma le saogalemu o tagata o lo o nofosala i le toese, ma o i latou foi o lo o faamoemoe ai le saogalemu ma le ola o le mamalu o le atunuu mai tagata o lo o nofosala i le falepuipui. Sa ia faamalosi foi, o le latou valaauina e taua. Afai o lou tofiga lea o le avea ma le ofisa i le falepuipui, o lona uiga, e manaomia le faia ma le faamaoni i luga o le Tulafono e aunoa ma se faataetaealuga po o le faaituau o le galuega. O le galulue ma felagolagomai faatasi ma ia manatua ia faaaloalo i le Taitai ma le Taupulega. Peitai o le aso 17 o le masina lenei, o le a faauu aloaia ai latou nei e toa-15 i le Ofisa o le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu i Malifa. I nisi o tala, o le maliliu pea o tagata ma tupulaga i le ma'i o fatuga'o po o le kidney e aofia ai ma tua'a o alo e faatino i le aufaipese lauiloa o le puni alavaa. O le auga lea ma le faamoemoe ua autasi ai o le a faia se koneseti tele i le Aso Faraile 26 o le masina lenei o Me i le Hall a le Toa Salamasina i Apia. I le feiloaiga na vasega o Tusitala ma Taitai o le Aufaipese le Susuga ia Lale Peteru ma le Faletua, na la saunoa ai o a uma ni tupe o le a maua i le faamoemoe, o le a ave uma ma ofo atu i le National Kidney Foundation i Samoa e fai mo latou sao i le gasegase na maliu ai lo latou tuaa ua fai i lagi le folauga. O le National Kidney Foundation na faavae mai i le tausaga e 2005, latou te ofo atu le fesoasoani i tagata Samoa o lo o maua i le gasegase o le fatugao, ma o lo o i ai lo latou moemitiga e fia fausia ma fia faaleleia atili le auaunaga mo le mamalu o le atunuu o lo o manaomia le fesoasoani. Peitai ua faailoa mai e le aufaipese i le aso ananafi, ua faagasolo nei ona faatau tickets mo lea koneseti e $200 i le laulau mo tagata e toa-10. O ua tamua nā mai Apia lenei itula e manuia taualumaga o lenei foi aso. Ia, manatu Samoa o lena ua outou faafofoga mai, ia, o tala fou na mai le tatou nuu na fofogaina e lana afioga o le tamaitai o Leilua Amesene Tanielu. Ia ma si tamaitai lea ua ou te le o iloa po o ai lea na te faauma mai e tatou tala fou. A e tasi lena vaega o le tatou tautua o le tuuina atu o tatou tala fou mai Samoa i lau lava gagana i ou maota ma laoa. E i ai le talitonuga, faamalieina ia lau faafofogaaga ia i tala mai i mea o lo o tutupu, e tutupu, o le a tutupu ma e tutupu pea. O le mea manino lava lena, e le uma tala o mea o le lalolagi nei. E le gata la o tala mai i ma o le lalolagi, ia o nai a tatou lava palu, palu, ioe, mulumulugaveve, ia e le mafai lava ona tele tala mani, ia vaai lea foi e pei e laualuga lava tala na tou faafogafoga mai ai i le vaa, pei o lea e ala ai ona ou talanoa atu faamamai e le alo ai lau talanoa, ia pe feita nisi vaega o lo matou aiga. ae ou te le popole i ai. O le mea e moomia, o le mea ua i ai lo tatou atunuu e lagolago le faigamalo mo le manuia lautele o le atunuu. Mea lea na tele lava ma faaiuga o lau tautua, ou te tetele foi i le faigamalo o lo o tulai mai. Ioe, e le alo foi lava se tala e fai i ai i le faigamalo o lo o tulai mai, ona o le mea maualuga lava ina ia manuia Samoa i ni tagata e alolofa moni i le atunuu. O le mea lena e moomia. Tagata e alolofa moni, e le o le tele o tupe, e le o le poto ma le atamai faafaleaoga, a o le tagata ua i ai le atamai faale-Atua. So o se tagata e i ai le atamai faale-Atua, o le tagata lena e moni le alofa. Aisea? Leaga o le atamai faale-Atua, ioe, e mauagata, e le mauagofie. Tele le auloia, tele le aufomai, tele tagata popoto, a o le mea o le tagata ua i ai le atamai faale-Atua, e omai faatasi ma le a? Ma le faamaoni. Mea na e le maua i le poto faafaleaoga, a o le atamai faale-Atua, ioe, e i ai le ola faapalepale, e i ai le mea e tau o le faamaoni. Mea na e moomia tele ai le vaega lea. O le life insurance ua taua o le FFS po o le FFS, First Financial Security. Faalogologo mai si au, o lau malo lea na tuumate talanoa nei, te faamalulu atu lava i le pule o le life insurance lea. Ua ou sau ua ou tuai mai ua ou sau ua, ua, ua ese le polokalame lea ua faigata ona toe sui, ese le polokalame lea e avatu ai le tatou, le tatou auaunaga i lenei aso. E le o le polokalame foi lele e mafai ona ta talanoa i luga o le faamalu taeao faaauau ai le ta talanoaga mataafa. A o le tautua lava a le First Financial Security mo oe Samoa, so le moomia le fai o le life insurance a tatou. E le ni talaula au tala ia e fai atu. Ne i e faapea foi ou te malie ma au tala, ae leai ou te le fia malie. O tala tuusao e avatu, ua tatou i le vaitau tatou te feola ma tapena e le tagata lona lauava. Ioe, tatou te le toe faamoemoe e fai e tatou fanau le aso pe a e oti. E fai, leaga o le uiga ia mo mea o life insurance. O le faamoemoe o life insurance, e uma lou ola, faatoa sau le tupe lea i tua. But o le life insurance lea, e i ai lana main product ua taua, o le living benefits. E ala la ona faaigoa faapea, ona e tatau ona o tatou faaaogaina. Manatua o lea e fai au payments i le life insurance. O au tupe laga e accumulate, e accumulate tupe nei, that's your premium, that's your, o lau tupe, o lau contribution, o lau contribution. Those are your own money. Ioe. O lona uiga, a e valaau la i le kamupani e mafai ona e faaaogaina, e aumai ia te oe ae te le i oti. Vaai le manaia. E aumai ia te oe e te le toe totogia. But o lea lava e tupu le tupe ia mo le taimi fuafuaina. Mea lena e aoga ai mo le life insurance Samoa. E te le toe ola a e faamoemoe i isi tagata, oi, ia la fai fai tatou feoti ae faamoemoe tatou isi tagata e omai e fai le lauava. Leai, e le faapena le olaga. Ua sui le olaga lea ua tatou i ai i le vaitau lenei. Sui. Ola ma le malamalama. A e le faia se, ioe, faafetai. God bless you, my children. Faafetai mo le totogia o le ma life insurance. And so are you people. Fai i lau whanau, totogi le life insurance. Ioe, pe a faapena. Aulotu, lea ua tapena le matou faifeau ma lona faletua, totogi e le aulotu la life insurance. Ioe. Aisea? A uma, ia, na. Se i matou tilotilo, po o le a le taimi pe, po o le a le taimi valaau o le Atua, ia lena. Po o ai o la ua muamua, la e alu ma le mautinoa, la e alu ma le tupe. Uma atu le galuega a le Atua, a la e maua le mea e faatau ai le fale e nofo lelei ai ma lana fanau. Ua ese le taua o mea ia. Faafogafoga mai outou Ekalesia, se fai life insurance a outou faifeau. Le mea lena, ia ma le mautinoa Samoa. Lana living benefits o le vaega lea e te faaaogaina a o e soifua. Pea cash value, faapena foi. E mafai ona e valaau i ai pay ni small loans, e te valaau i ai e avatu le tupe mo faalavelave faafuasei, te le toe totogia. Taua tele le life insurance lea, ona o le product lea, e le maua i atunuu uma o le lalolagi. Just here in America, the 51 states of America, and the territories of America, excluding America Samoa. American Samoa. Ou te le, ou te le avatua ia oe le tali tatou mai American Samoa, valaau ane ia Mataafa e faamatala, ou te le iloa faamatala pe aisea ua le qualify ai ia Amerika. Ai ua qualify i lenei taimi, ae valaau ioe ia Ratami ia mo le faailoaina ia te oe. E oo foi la i mo mea o ma'i foi e, o ai ngō ma'i, ma'i, ma'i le pipisi, pei o le suka. Afai e i ai se ma'i tau se ma'i masima, ia alu atu ai ma le ma'i masima. Ioe, alu atu ai ma isi, po o le a lava le ma'i, lupus, kanesa, o a isi ituaiga ma'i, ioe. Ia pe pipisi foi i toto maualuga, ioe. Mea uma lava faapena, e ono aafia ai, leaga o le kamupani e fai lau, e fai lau physical test, e fai lau, e o atu tagata i lou fale e fai lau blood test, ia po o le saliva, po o le a lava le mea e fai ai i le test. A le pasia la i ina lau test, inu le asia. Ioe, lea ou te fai atu ai ia te oe, tele cases faapena, ioe, 3, 4 masina inu ai le asia, toe foi atu, fai le test, manuia. Molimau se taimi na tuu ma te talanoa atu, uso faamolemole, ua ese, ua galo ia te au le polokalame lea o le polokalame e le mafai ona talanoa, lea ou te faaaogaina i le aso nei. Se o taeao, ta faaauau le ta talanoaga. Ae lelei lava lau fesili i, na avatu ai le ati oe, aoga tele le vai o le asia ia i latou e fai atu test e le pasia. Inu loa 2 to 3 months, come back to test, ua okay. Vai le taua. Valaau la ia Ratami Fatilua, 971 303 4732. O le vaega mulimuli lea po o le category lea qualify uma ia tatou, o le vaega lea ua taua o le final expense, po o le final expenses. Vaega lena e qualify uma, pe pasia pe le pasia, tatou te qualify uma lava i le vaega lea mo lou silafia. Valaau nei ia Mataafa Ratami Fatilua i le 971 303 4732. Ia pe valaau ane i le faletua Sherry Fatilua i le 503 328 4649. Performance Auto Sales, o le fale taavale. O le fale taavale e te sulu i ai, ioe, a le lelei ou credits, e valaau lea i le fale taavale lea. E ala ona ou fai atu e te sulu i ai i le fale taavale lea, because they finance their own vehicles. They finance their own cars. O lona uiga, e le tele tausaili ai ni finance, ioe, aua a faapea e le lelei credits a tatou, ia o lena. Valaau nei i le vaega lea ua taua o le Performance Auto Sales Facility mo le alii pule Aiki Manda, ia po o le alii o George. Telefoni o le ofisa, 562 695 6900. Ia pe te valaau ane i le 909 632 6561. Numera feaveai po o le telefoni feaveai, ia mo le auaunaga mo i tatou o fia maua se taavale. O ne i galo ia te oe le fagu asia. Ioe. E le se fagu sea fai mai le alii le i Australia, e le se fagu sea, o le fagu asia. Ioe, la na te iloa, ioe, po o le a le masausau o lou malosi na i ai. Ioe, a tele lava mea e te i a ua pe le pasi e le iloa pe aisea. Ioe, o le oti lava ia, o le mea e teminoi ma oe. O le velo atu o le lima faapea, e alu atu faatasi ai ma le oti. O lou mafatua, mea na ala ai ona fai mai le tala, excuse me, e te mafatua loa. E te faalogo i le, e uma loa ona e mafatua faapea lau tala, excuse me, ae fai mai le isi tagata, bless you, e afua mea na, fai mai le mafaufauga faafomai, o lou fatu lea, once e te mafatua ai, there's a possibility e stop ai le fatu e le toe tātā. Mafuaaga lena, o le vaaiga faafomai la lea ou te talanoa atu ai ia oe. E le o au o se fomai e faapea mai, a o le vaaiga e ala ai ona mafatua, excuse me, e fai mai le isi tagata, bless you. E afua ona faapena, e mafai ana e mafatua atu ma pe atu ai ma le fatu. E ala la ona fai mai le tagata, bless you, bless when you come back to life. E tāua. Ua, e oe, e ona, nei mea tole, no tā onga mai ai i, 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 pe ta te uli vaa le vasega, e le na tā onga i ia mea. Na, e tāua tele ia vaega na. Lena, inu le asia. Inu le asia. O e vaai mai ia te au. Lea ua ono, lea la 60, e 62 nei o tausaga ia, ia Iulai. Iulai o le tausaga nei, e 62 ai si tamaiti o au. Ioe, e ua tele tausaga. A u oki a taeao po o toe oki i le aso, faafetai i le Atua. I have 60 years. Ioe, that many years? Thank God for it. Ioe, faafetai i le Atua. A u mafatua atu lava la ma ou pe atu ai, ia lea ua, 60 tausaga. Ioe, ua tafiu foi ai le lalolagi. Na, Samoa, vaega na le Performance Auto Sales. Paradise Supermarket, o le faleoloa i totonu o le aai o Anaheim. O lona tuatusi, ia, o le 3111 West Lincoln Avenue, Long Beach, Anaheim, California 92801. E le, e le maua se mea ai vela i le vaega lea. Ae ia e maua ai so o se mea ai tuuapa, so o se mea taulima, le ula lea ou te ula atu ai, maua i le faleoloa lea. Maua ai le Tusi Paia Samoa, o le pese Samoa. Ioe. Na, na, na o lou sau e faatau le Tusi Paia avatu teuteu ai lou fale. Ioe, tusa pe le faitau lau Tusi Paia, sau e faatau, avatu lea pe fua i luga o lau, o, o lau TV, tusa pe le faitauina. Ioe, leaga tele lena mea o le faitau na avatu lea teuteu ai le TV, ae le faitaua. Maua uma i ina i le faleoloa lena, ma le tautua, ma le auaunaga, ioe, o le Paradise Supermarket and Store. Maua so o se mea taulima, e maua ai mea ai tuuapa, so o se mea, maua uma le tautua, maua ai le ofutini o lea i totonu au, maua i ina, maua ai le pule tasi, maua ai le ie faitaga. Valaau nei i le telefoni 714 553 8570. So ia tau te ola aitalafu. Ioe. Pau lava lea o le mea, ua matua fati lava le owner o le, o le, o le, ioe. E oo mai i le taimi nei, silia ma le toalima i latou e le i totogia aitalafu e oo mai i le taimi nei, talusia ia masaesae lau puletasi na e te siou solo ai. Aisea? Leaga e te alu faaaoga le tatau o lou ola aitalafu ae le totogia. So ia tatou te ola leaga faapena. Valaau ane i le 714 553 8570, fesili mo le Tamaitai Pule, Leatuiva o Alii Crystal Asoau. Ioe, le tamaitai mai Manuatele, ia o ia lena o lo... E le gata la o le faleoloa. So le, a o le loomatua i ai ana mansions, lima, about five of them. 6, 7 bedrooms, 4, 3, 4 bathrooms, faletaele. Ua ou oo la i ai, ua ou oo i ai, ioe, na ave, ioe, ou te le i oo i ai faapea na ou alu ia Leatuivolii, ioe, na ou alu foi ou te matamata ma ou tilotilo i ai i totonu o fale, ioe, beautiful, nice and clean. Pei o le a te nofo i le hotel sole. Ioe. E le gata la na e nofo ai, ae e fafaga foi la ma oe. Auaunaga matagofie le tamaitai. Ioe. Ae o lau faasalalauga la mo oe, ou te le o fai atu ia te oe Samoa, alu ia Leatuivaolii e te nofo fua ai. E te le nofo fua i ina, uso e ma tuafafine, se isi foi i alu fai mai Tuilaepa i luga o lana polokalame, e maua ia te oe le nofo fua. Pau le mea e te nofo fua ai, o totonu o lau taavale ma lalo o le laau. Ioe, pau lena o le mea e maua ai le nofo fua. Se o, se o support Samoa. Toe tu lava tatou ia tatou, ae le o le o tatou, e, e tuli atu oe ma le apartment, ae alu e fai ai faapena, lea na ou tuli atu oe e te leai se mea faapena Samoa e, soia, soia tatou te amio faapena. Valaau ane i le telefoni, ia ma le gata la o le fale, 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 a o le vaega lea o lana tautua ma lana auaunaga ua taua o le Crystal's Room and Board. Ioe, o le fale lena e te alu i ai tatou ia. E fai mai i, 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 i si tina, sole, e i ai le isi tagata na, na alu atu, tau atu lou igoa, fai mai Tuilaepa, e te sau i, ioe, e taga ai le ulaula i totonu o le fale, ioe, po o le a le mea. E tau atu ai ma le igoa o au, se Samoa e sole, se ou te le o fai atu ia te oe e te alu te ulaula i totonu o le fale o le fafine, ioe, o lea ou te fai atu i ai, alu i ai atonu e maua ae se fesoasoani mo oe mo se tautaugofie, ioe, ae soia tatou te o atu ma le avatu ai ma au, e le totogia ai lou mau e le i se isi taimi, se alolofa ia se i amio faalelei ia, ioe, ia, lena, le Paradise Supermarket, ia, ma le Crystal's Room and Board. Vaega mulimuli, O le faleoloa ua taua o le OCI po o le Orange County Islanders, o le igoa o le au lakapi na taalo ai le owner o le faleoloa lea, Neliuomualia Fuiava ma lona faletua le tamaitai o Kathy. Ia, o le faleoloa e maua ai foi so o se oloa, jersey lakapi, jerseys football, ma ituaiga mea uma e maua ai. Ou te le i ai lava sole i se, i ai le bakery, maua ai le meaai vela. The cooked food it's only for Saturday. For your information, please don't go there Monday, Tuesday, Wednesday mo se meaai vela. Ae alu e faatau le anoano o lola i totonu until Saturday pe a ua e fia ai tele. Ia na le maua ai le mea tau sami Samoa i nā i le OCI. E te maua tonu ai luga o Calway ma Garden Grove Street, o le intersection kongu lava ngā e te maua ai le hard food, hard food on Saturday, ioe, from 8 o'clock in the morning till 5, 6 in the evening. Ioe. Valaau ane i le telefoni 714 591 5092. Fesili mo le tamaitai Kathy, le faletua o le alii faipisinisi Kathy Fuiava, ia, o i laua uma e omai le afioaga o Apia. Ioe. Toe valaau nei i ai, e ma, ma, ioe, se fesoasoani i o tatou tagata. Aua e te alu te faatau i le fale o le Saina. Na tele ale o tupe o le Saina ma le Initia, ia, se alu e lagolago nai o tatou tagata. Vaega mulimuli o lau tautua mo oe i le vaega o faasalalauga ia, o le vaega o taua o le Starfish. It's not, it is an app, it's not an app. For your information, it's a digital platform. There's two different things. For your information, o le, o le, it's a digital platform. It's a platform. Pei o le, pei o le Facebook. No, e te pei o isi uma platforms ia. It's not an app. Ioe, e tatau ona e iloa, ia, o le vaega ua latou e fiafia mo i tatou, for those of you love shopping, this is for you. This platform for you. Ioe. Ou te le iloa mo le taimi nei, it's just for America. E le o i ai atunuu i fafo atu ma Amerika, a o faamanuiaga ia i totonu, e i ai uma i totonu le tele o faleoloa tetele. You name it, na i ai kogu uma 500, e i ai totonu ma le gas station, le i ai, tasi le gas station e i ai, o le Chevron. O le Chevron ia ma le, o le Western, na le igoa o le Airlines. Airlines, o le taimi e totogi ai lau tickets, e toe Delta Airlines, ia ma le ngā, o le taimi e totogi ai lau ticket, e toe return mai ia te oe le 6, 7% o le, po o le a lava le kau o le, o le faatau, e oo foi ina fai lau faatau, malie, sa matou ai i le a foi le igoa o le fale, le IHOP last Saturday night, ia mai loa le matou pili, e $85. Ioe, na alu, e fai uma i luga o le telefoni. Na ona show e le telefoni, totogi le $85, ae toe return mai ia i laua na totogia le matou meaai, le $5, ioe, ma ona tupu. So right away, e uma anga ai totogi lau pili, ae toe return mai lau account ia le 5, 6, 7%, it depends. Starfish, valaau mai le telefoni, 562 730 0062, ioe, fesili mo le tamaitai soli, ia, ona valaau lea o le tamaitai o Kathy, ia, e fesoasoani mai ia i tatou. Ioe, mo a faapea e te fiafia e te alu i te faatau, ia, o le tulaga lena. Nisi na o tatou faasalaga faapisinisi mo oe Samoa, ia, lena mo lou silafia. Ae aua ne i galo ia te oe, le fagu lea fai mai lau tama lea i Ausetalia o le fagu sea, o le fagu Asia. Ioe, lea na te iloa lelei ia, o le fagu e fesoasoani ia te au. A tilotilo mai ia te au, 60, lea la ua 62. I'm happy, I'm strong, I'm healthy. Ioe, o nei mea uma, so le fua mea, le soifua ma le ola, i le soifua maloloina. E te le soifua maloloina loa, ia, e oo i so o se mea, pe te faipule, pe te palemia, pe te faifeau, pe po o le a le ituaiga tagata, e te le soifua maloloina loa, o tatou talanoa i le oti. Mea la na tou te talia ai lau tala lea fai atu, oe lena e te, o le molimau sili a mo au. I'm taking it right now. Twice in the morning, twice in the evening. If you look at me, I'm strong and active. Ioe, anywhere. On the road, in bed, in the house, anywhere. I'm active. Yes. And I'm a happy man. Lena, ioe, faapena uiga o le tatou tautua ma le auaunaga. Ioe. Ae a inu atu e le fetaui ma oe, don't do it, don't take it. Ioe, ae aua te, e te le avea ona o le le sau tupe, ae sisio i luga faapea o le vaa e, o le, o le vai e, e inugata. Ioe. Just tell the truth. I don't have enough money. I can't afford it. As simple as that. Ae le o le leai loa se tupe e faatau fai mai, oh, se e le aoga ia te au. Ah, lea ou te fai atu, o le molimau ola, o le fagusea ia te au, lea fai mai ai ia, aoga mo au. I'm not talking about you or somebody else, but o lea ou te talanoa atu ia te oe, mo au lava ia. Ua tatou taimi, 33 minute e tea le itula e 8. Ne i te i ua uma le tatou taimi ae tele nai mataupu ia ou te fia talanoa atu ai. Le la ou toe oso ai i le talanoa, le la ou toe talanoa atu ai ia te oe Samoa, i le $1 miliona, ioe, $1 miliona le luga o le mea, le project, le poloketi a tatou lea i Samoa. O fea e o i ai mau faamatalaga a le auvaega ia e taumafai e faaleaga? Po o le a lava le mea, vaai la tatou, aemaise la tatou e nonofo atu i fafo, lea e taumafai e faaleaga le faigamalo ma le poloketi lea, e le leaga le poloketi. E ala ona le taunuu le poloketi, o i latou o lo o taumafai e faaleaga. O oe la lea e nofo i fafo mai ma Samoa, afai o lea e te faaleaga le poloketi lea, lea o le a fai atu lau tala ia te oe. Afai o lea sa e nofo i, o oe e te sau mai i Sagaga 4 ma nisi o itumalo ia ua uma ona faatino vaega o tupe, a o lea e te faifai atu i fafo i i, alu e oso. O lau tala sao lena ia te oe. Ioe. Alu e oso, oso i fea? Oso i se mea laugatasi e aua ne i gau lou vae. O le aga la lau tala. Na, oso i luga o le sima, pe te oso i luga o se mea laugatasi, ma e toe mafaufau lelei ai. Lea la e te faifai atu i fafo nei ma e faifai i le Malo, a la e ola lelei ane lou aiga i Samoa. I le poloketi la. Fai ese le taua. Fai ese le taua. Latou taoga mai nei ma tou fai mai e leaga e piopio, vaai. Outou ia, aemaise lava i Sini Ausetalia i leitio ia i ai. Lea tou te omai ma omai fai mai o fetalofa e ia Samoa. Talofa e ia Samoa. E talofa e ole ia Samoa. E ka talofa e foi ia Samoa o la e ola i le poloketi ae se i vaai oe po o le a le tulaga e i ai. Ioe. E talofa e la e ola lelei lava lou aiga i le poloketi. La ua maua siana uilipaelo, maua siana pa e fai ai le pa puaa, maua siana fai uma atu ai le tupe lea. Totogi le pili a lou atalii, lou afafine la ua alu e alu i le Universite. Vaai le tele o mea. A o le Malo lea na uma atu nei, na avatu e le Malo ni mea faapena i ou lima. Individually. Lea la la tatou talanoa i mea sao ma mea moni. Na avatu e le faigamalo lenei mea i lou aiga ia te oe. If not you, but your family. Did they give you something? Did they? A? A leai, ka pogi le pasio. Ioe. A leai, ka pogi le pasio. Ioe. Aua le fa, lea lava e fai atu le tala ia te oe. Sefe le ea e faamaifi ai. Sefe le ea e faamaifi ai, aua le soona alu solo le ea, e le maumau ai taimi. Aemaise a tatou ia e loto leaga nei i le faigamalo. A le la saga loto leaga e kau fea. Na tou omai lea tou veluvelu upu atu, a la e fafaga e le Malo tou aiga. Avatu tupe o le poloketi e ola ai tou aiga. Ioe. O le milionea, o mea o tagata fai pisinisi, e le fai pisinisi tagata uma o le lalolagi. E le milionea, it's a talent. Ou te fiu pe tau i le fia se pe fia, e ke, e ke vai tagata, e, pe te malo i le fia miliona tālā, e mafaufau e loa te alu e fai sau pisinisi ia faatupu, lea lava ou te fai atu. Te fiu e fai pisinisi i le miliona tālā lena. Aisea? That's not your talent. Lea, le fai pisinisi. E i ai a tagata ua i ai talent na ave i ai le Atua e fai pisinisi i so o se atunuu, le lalolagi, e au fai la le lalolagi. E fiu isi tagata e feita ia Bill Gates, ia ma, ma, ma Elon Musk, ma i latou uma. E fiu e tautava, e le mafai Elon Musk ma, ma i foi ma Bill Gates and other millionaire, billionaires, trillionaires. They were born with that talent. Kalengi le mea. It's a talent. E foi le kākou Samoa. E ia ia fai pisinisi loga. O le faamoemoe o tagata fai pisinisi, o isi tagata, sina kama i mea fai mai se I'm a business, I'm a businessman. Ai. Le uma ka fiu koe au kilo le business, o le, le aisea, e le se talent le ngā kākou. A ua fia foi ni fai, fai pisinisi kau, fai, fai kau ke o aku, koe fesili aku po o fea mea o le se mea, aisea. Nang kau ke fiu e kau fai e o e fai le mea fai le sangata, e ese asi a kākou foi i piko laau. Ai. A faapea o le tatou pito aumai tupe e tausi ai le aiga, that's it. Gata i ngā. Ioe. Fai o le tatou valaauina, tausi le aiga. Fai, fai o le tatou valaauina, na, e eseese uma lava o tatou valaauina. Eseese uma lava. Ah. Ae le o le soona o, ioe. Ia lena. Ae faafogafoga mai oe le te faifai i le Malo ma, ma le poloketi. Ioe. Soloi lelei somo ou fela ma e alu fai se mea aoga. Ioe. So le, so lelei somo ou fela. Ma so ia le soona mavava i luga gutu ma le elo le ea. Ioe. Ioe, ma faaalu valea fua le ea, ma e itaita fua i le ma... O le a le mea a le Malo na fai ia te oe? O le a le mea fia mea, o le a le mea a tagata nei na fai ia te oe? O le a? Se a ua maua sina mea e lamu, lamu malu. Ioe. E aua le folo pakakoa ma le mole, ke ua, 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 ua mole, ku, mole maoki atu ai se isi. A ou i le vaega lea o lau tautua, ou te faamalulu atu lava i au uo ma paaga o le tatou alaleo. Se i ou aapa i si vaisua lea, e le o se mea tau oe, mea tau au, o au ma lou aiga. A o maua sia i se avanoa sia, a o i luga o le ea, a o faalogologo mai tagata o lou aiga. Here I am. Ioe. Faafetai lio sua. Faamalulu atu lava i, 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 i atu, si ou whangaina sina 10 15 minute lea. Le ua ou le taua le, le igoa matai, leaga o le igoa manatua. Faafetai Sua, o lou igoa papatiso. Ioe, faaigoa au ia Faafetai, faaigoa au e lou grandfather i le igoa o, o, o se isi foi o uncles na maliu o ou laitiiti lava. Na faaigoa lea ia au e lou grandfather ia Meapila. Meapila le isi ou igoa, e iloa ai au i totonu o le matou nuu. Ioe, toe foi i le aoga ma ou sau i le aoga. Faafetai. Lio au sau i Apia ua ou alu i aoga i Kolisi Maualuluga. O komiti a le fesili i tagata na fanau au. Ina ou le faaiu loa le igoa o lou tamā. Faafetai Sua. Ioe. Toa toe Apia i ina le igoa lea. A ou i si vaisua lea. Le tatou aiga, ua ou faamalulu atu lava i au uo ma au mea mamae a le leitio. ne i toe pea mai lau talanoa atu i mea a lou aiga a o lo outou faafogafoga. A o lou aiga, faafofoga lelei mai ia Faafetai Sua, po o Faafetai Lio, lea e talanoa atu ia outou. Mai lou itiiti lava, pepe meamea, na ou ola mai totonu o le tatou aiga i Paepaetutu, Sapapalii, Savaii. Leai se fanua o le tatou aiga e afua atu i, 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 i e tau i uta i le talaloa, fanua ioe, Maumanga, fanua Faipopo, fanua uma o le tatou aiga, e vai manino i le mafaufau lea e talanoa atu. A o saili matai o le tatou aiga, fai ma le amiotonu mea a le tatou aiga. Oe lau fetalaiga Lio Matua Siaosi, ua taua le suafa. Lio ma Lio ma Lio ma Lio o le tatou aiga. Faafetai Lio lea e tautala atu. Ola tautua i le aiga, mai le pepe meamea seia oo i tagata matua. Leai se iota e tasi o tatou fanua ma, le, ma laueleele uma o lilo ia te au lea e tautala atu. O au o le tama lio matua miti ma tauliai lio. O matua na o lou tinā na fofoaina lou ola. Ioe. Leai se mea e tasi o le tatou aiga i le paepaetūtū i lona gafa i tagata uma o le tatou aiga. Taoto ia au. Ioe, manino lelei. O api tuai ia u masasi, le taoto ia te au. Se le la se mea o le tatou aiga o ioe. Ae le o le tafafao, tafafao, tafafao atu, ioe. Ou te le i vaai i le toatele o outou. Ioe, e sao. O le foi o lo o nofo ma le tatou aiga i le taimi nei, na tautua i le nuu. Ae na tautua mai le aiga o lona tama i le isi pitonuu. E le i tautua i le paepaetūtū. Ioe. O lea la ua faaaogaina, faamalie atu ai i le atunuu faafogafoga. Leaga o le se i, na le, e le umi lava se taimi ou te pai ai i mea ia. A o tapena matai o le tatou aiga, ou te oo atu i se i le faaiuga o le tausaga. Ioe. Ioe. Tatou aiga e, ia lena. Fai ma le amiotonu leaga e, e, e oti ai le tagata. Fai ma le sao o filifiliga a le tatou aiga. Vaavaai i isi e le i pai ai le suafa. Ioe, afai o lou tama, na uma loa lou tama ua maliu atu, ae faasalafua loa mai, ua fia, toeitiiti selau lio matua sole. Toeitiiti selau lio matua o le tatou aiga sole. Ae o lou te malamalama, e ala ona faasafua suafa o mea nei o aiga, o le faamoemoe maualuga e tausi atu i le sao ma le o lo o nonofo le aiga. O fia ni lio e le o galulue? Fia. Na o le tomumumu, na o le faifai o le suafa ae le o galulue i le aiga. Faafefea ona fai? Lea malilie le tatou aiga, lea ua ou faaaogaina atu. Ioe. Leitioa a lenei aulotu, se i avatu ai se faanoanoaga. Ioe. Afai tou te fia iloa, lima ia la u fofola atu faapea ia outou. Tasi, lua, tolu, fa, lima. 10 tamatamailima ma alofilima i outou vaavaai mai i tatou aiga. A outou fia malamalama, vaai le loa, tatou nuu atoa, na o tatou aiga na i ai le loa na teu i ai tama o le aiga. Lima ia, na faataeele ia Tigipoo o ivi e sau lava i lalo e Lofivae e tau i le Tigipoo. Faataele lima ia. Mai lou laitiiti. Na e faataelea toeaiina ia. Na e atiina le pa lea o lo o siomia ai le loa o le tatou aiga. Sole ai na ina na gau mai lou tua sole. afai loa te fai atu e lelei le curriculum o le tatou aiga ma le fai o le meaaoga pe faitau le tusi. E tuu atu le fai, a le o e fai popo, e o i uta i le maumaga, pe ati le pamaa lea. Koko le esi, koko le kaamu, koko le kalo, koko le fai. Ua nei. E le faapea o matou omai i fafo nei, na tou o atu lea tou te saoloto ai i mea ia. E sa fesili mai, ae aua tou te tuuaunoaina. Fesili. Ioe. E le i faapea na ou alu ese mai le tatou aiga, na ala na ou alu ese o aoga. Ioe. Na ou tautua i le au lakapi a le tatou atunuu na mafua ai, na missing in action au i le tele o taimi. Ioe. Ae le i faapea tou te aveesea ai ma le a, tele o le tautua. Suli moni, suli tupolata, suli faavae. Ea, e sao le tautala. Lava i leaga o lea e filogia le tatou. A ua ou talanoa i le mea lea, leaga lea na ou talanoa atu i le vaa. Le vaa lea na alu atu. Ia tasi la lea tagata o le ia i totonu o le matou aiga i taupulega o mea ia. Lio laulii o e le uso. Faafogafoga lelei mai lava. E le avaea le tele o au tupe, e te le manino ai ma e, ioe, ma e faapea e te pulea mea a le tatou aiga. Sole sa. E sa. E sa. Po o ai foi lava se isi o le tatou aiga o nofo, ia lea, faafetai lea tautala atu ia outou. Ma na e manino atoa le au sapapalii latou te iloa au. Ioe. Mai si ou tuafafine ulupoo lale. Si ou tuafafine ulupoo lale. Na tausi e Lio Matua Miti. O le afafine o Lio Matua. E a le teine lea? Tausi Faagalu. Tausi Manisesa. Tausi Seiuli. Tausi Talavale. Tausi Lio. Tausi Tauliai. Matua tausi o le tatou aiga. O fea na tou i ai? Feoti i lima o tagata ia. Ua. Afai matou te le o i ai, tou te o e saili le tino toto ma aano. Ae a tino toto ma aano tafafao solo e le i aoga i le aiga, o le a le tala a tatou e fai i mea ia? Ia lea ua ou tautala atu. Ou te le tautala atu i se Tuilaepa. Ou te le tautala atu i se Su'a. Ou te tautala atu ia te oe, faafetai Mepila Lio. So o se sapapalii e iloa le tagata le tautala atu. Ia nā la. Te vagana le tupulaga fou. Ou te tautua atu i le tatou aiga i le tele o mea. Ia, alo ane fai matai o le tatou aiga. A i outou iloa, fesili mai. Ia, aua tou te o afai na outou. Ia, a o i ai foi ni ou uso fananau mai le manava ma le toatasi, aua te toatamai. Aua te toatamai. Aisea? So le pele e tagata le tautala atu le aiga. E pele ia te au le atunuu. Ioe. Uma i sau tala, ma ua uma foi i sou manatu. Manuia tele le tatou aiga. Manuia. Ia lea o lo o fai masao lau fetalaiga lio matua Siaosi. Manuia le Atua. Oe ma le faletua ma le, oe ma le tausi ma le nofo alo. Papalii, lio matua Laulii, ia lea ua fai atu. Vevesi le tatou atunuu i lou sa, lou vaa lea na alu atu nei i le tatou atunuu. Samoa, ou tau lava ina ou faapea atu, o Laulii, ou te, e le faia e Laulii le mea o le drugs, mo mea. Pau le mea Laulii, o Laulii e i ai le paramount o le, One of the biggest company i totonu o Tutuila. O ia, ioe, sole o le milionea o le mea. Na te faia uma galuega a le Malo Amerika Samoa, galuega tetele. Fale, auala, mea uma. E fai, ioe, e le company. Ia, si ou tausoga lea. Ae faafogafoga mai la si ou tausoga. Ioe, alofa i le aiga. Ae le o le faia e te fia pule ona o le tele o mea ua i ou lima. Faafetai le tautala atu, e te malamalama lelei ia te au. Valaau mai, lena, vaai, leaga e vave ona oti le tagata i mea ia. Aua tatou te ula i le mea e vave ai na o tatou i le lua. Vae tatou foi i le pese, foi mai, ia faaauau lau tautua, se aua te alu, tele o mea ia ou te fia talanoa atu ai ia te oe. Se ma lau faafofoga. Thank. noa mai ia tasi ae afe o i lou nei ola. O te ia oe so se taimi o lenei ola. Le taunuuga lena o la taua tautoga. Leai se tasi e faaluaina oe le Rosa. O te teu malu oe la uma amora. Ua gututia e faatafuna e e sili oi le manu ula i le mama e lou fatu mo e le pele tumau lagona i le alofa pei o le maiene. Oh darling, saunoa mai ia tasi ae afe o lou nei ola. O te ia oe so se taimi o lenei ola. Le taunuuga lena o la taua tautoga. Leai se tasi e faaluaina oe le Rosa. O te teu malu oe la uma amora. Ua ai mauga fanga i kua lugaugau e le liua malaga mai vailoka i le akua agai e kaukai lau pele se i fusi mai ou lagoga ua sua le kai faleaka le vao nofo kagaloa sa fuga e momoe ai vai makai valakuia aga ga mamoe ai le tausa faapena le mukia le sau gaugaukaʻiga mo oe lau ma amora i ou lagoga le ikioa foi Solomoga lau pele kasi ae afe O te ia oe so se taimi o lenei ola. Le taunuuga lena o la taua tautoga. Leai se tasi e faaluaina oe le Rosa. O te teu malu oe la uma amora. O te ia oe so se taimi o lenei ola. Le taunuuga lena o la taua tautoga. Leai se tasi e faaluaina oe le Rosa. O te teu malu oe la uma amora. Yeah, Pesega Records. Dedicate this song to my uso Red Hawk Leva Ula. Yeah, from Victor Man featuring Taumate. Yeah. Tasi ae afe i lou nei ola. Ah. Manuia lou gali fou. Ia, lena Samoa, manatu lea ua avatu i le tatou taimi, tasi e minute tea i le itula e 9. Ia, o lona uiga e le o toe, ou te toe faamalulu atu ai i paaga uo ma paaga a le tatou alaleo, ia, ona o lea pei na ou see te isi e sea ma le vaega lea, ia se i faapai atu si ota, ioe, ia ona uma ai foi laia, vaai lea ua uma. E le se taimi umi, pau lava si mea sia. Ae ne i faapea le tatou atunuu ou te talapelo i lau tala lea na fai atu. O le matou aiga i Sapapalii lea e faalogologo mai, pau lea o le aiga i Sapapalii atoa lava i lena vaitaimi, o le a e faapea e te alu atu i Salelologa e te alu i Tuasivi, o le matou fale, soo ma le maota o le Malietoa, soo ma le Malie o le Oao, soo ma Taoai, falesa loa ma le maa faamanatu. Vaai pei o le pitautau i lou mafaufau mea ioe. O lona uiga la o lau tala, e na o le matou aiga i le taimi lea, e fai le mea o le loa, e tu i uta, ioe, na o le matou aiga i le taimi, o le loa la, lea ou te matauina, e toatolu toeaiina o le matou aiga na liutofaga i totonu o le loa lea. Lea na ou fai atu, o lima ia. Tasi la lea galuega a ou laitiiti lava, e faalala atu le faimeaaoga ae faapea mea e lou matua ma toeaina, ia la, latou fai na mea o mea na papalagi o le faitau tusi. E fia, fia, fia masina, e fia vaiaso e le i taeele toeaina la i fale, la i gauta. Loga lea matou, lea faalogologo mai i latou na matou, le mea lea. Lima la ia o faafetai sua, o le matou mea na fai, e faataeele toeaiina ia. E tatala ese le siapo, sui le siapo aua ua le toe i ai ni pusa maliu. Sui le siapo, o ivi uma e manino lelei e le toeaina ivi o lea toeaina, o ivi o lea toeaina, o ivi o lea toeaina. E sau ai le vae matua e tau i le tigipoo e teu faatasi i le siapo lea. O galuega la lena, faafetai tali o lea tautala atu. Ioe. Tausaga atoa. Mai le laitiiti, ioe, faapena. E matou te o e tatala sui le siapo, faafaguu, ioe, ae lote e leai ni gloves. And here I am. Look at me. I'm still here. Faafetai i le Atua. Fofolo e leai ni gloves. Ta sauni o ta alu le malosi o le mea o le safety i totonu o galuega. Ka koe gofo, sole ai ia o le alofa o le Atua sole. Ai o le alofa o le Atua lea. Yeah. Here I am. A vaavaai mai la tatou le matuaiga la ua, ua laga atu nei i totonu o le mea. E sao, tatou te aia tutusa uma i le igoa. But where were you at the time? That's it. Uma, uma lau talanoa. Toe pai ia i le si mea sia manu o le, le, te vaavaai atu o le maua sina ou taimi. Lea tatou te pepese uma Samoa i le poloketi lea. Mai o le poloketi lea, ou te nofo 100% lou faamaualuga o le poloketi lea e manuia ai Samoa uma. Pe te ite le FAST, pe te inoino le FAST, pe te inoino le faigamalo. Manuia ai lou aiga i le mea lea. Ioe. Aua te tu vaelua i isi mea sia. Oso vaelua i ai totonu. Outou ia fai ma taitai o itumalo, ma fai ma taitai o fono faavae nei. E moomia le A la O F A. Tou te le alolofa loa. Mea la lena lea na tou amio piopio. Mea lena lea na tou ai tupe. Mea lena lea na tou le taumafai ia ola le faamoemoe lea. Aisea? Selfish. E faapito, mana, le faapito lea e talanoa soo i ai Tuilaepa. But guess what? Tuilaepa Sailele always, always talking about himself. E toe talanoa whatever topic he's talking about, he's talking about himself. E talanoa lava Tuilaepa, e talanoa lava ia te ia. E nofo atu Tuilaepa e faamatala faamatala e Tuilaepa se mea. E refer lava ia te ia. A o e faalogologo mai la outou, aemaise a tatou ia taitai i fono faavae o itumalo. So le alolofa i le itumalo, alolofa i nuu ma afioaga. Aua e te vaavaai, e tasi lava le mea e alai ona ou talanoa soo atu i le mea lea. Tou te olo i le mea lea tau o le faamatala ai le mea lea o le alofa. Tou te le talanoa e faamuamua lou aiga. E selfish. Self-ish, I-S-H. Self-ish. Ou te le lagolagoina loa le mea lena. Aisea? E faapena loa mafaufauga o tatou, le faamaoni loa i mea ia. Aisea? E saili lava le mea e manuia ai lona aiga. E faapito lagona. A o le mea tonu lava lea na fai e Tuilaepa, a o tulai mai Sailele e fai ma taitai o le Malo. Ioe, o siana mea lea. O siana vaisu lea. E faapito ona manatu ma ona lagona ia te ia ma tagata e sapaia ia ma tagata e lagolago o lona aiga. A lea na tatou iloa uma lava i mea na fai. Ioe, i tofiga o le Malo ae aumai tala pepelo e leai se isi e agavaa i le CEO o le finance o le atunuu. Faafefea na fai ia mea? O fea le anoano o tama fanau o le atunuu na faasikolasipi e o e fai, ae sau fai mai e leai nisi. O kou kou vaai la i le matautia o le pepelo. O le uiga lena o le tagata e maua ai le mea lea. Self, S-E-L-F and ish. tilotilo lelei i upu na lea ou te talanoa atu ai. E le o le sell ma le fish. O le self ma le ish. Matautia. E matautia le mea lea. Vaai. E mumu. Ma e mumu lou fatu. A o outou foi la le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei, e le alo lava se upu ma se tala e fai atu ia te outou. Silasila totoa i le poloketi, $1 miliona. Ioe, e le sese le upu e manuia ai le atunuu atoa. A o faamaoni taitai o tagata nei, e te le o natia se $10 o le miliona ua avatu. Tou te le o pepelo outou ia e taitai. A lea na amata i le pepelo. Amata i le pepelo sailele. Avatu ai le 200,000, ia. Ae o tufa. E manatu faapito le tagata. A o ia mea uma, e taua ai le feau faa-Iesu. O le a le feau faa-Iesu? Ia iloa e le tagata e i ai le limitation o le tagata. E tou te talanoa loa i le mea faa-Iesu. E te silafia e i ai se mea e limit ai Iesu? E te silafia? Tusa foi pe talitonu o Iesu o le Atua, o le Atua le ituna tagata. But you and I should know. Even Jesus, e i ai le mea e limit ai. Se i fai mai la se isi. O le mea e limit ai Iesu i le feagai ma oe ma au. Thank you, Siana. Thank you. Ioe. So le le uma le alofa o le tamaloa. E le uma le alofa. When we come to that love, e le uma le alofa. Le mea lena le ina ou musu i le mea foi lele i le mea o le i le mea o le tu vaelua, le mea o le ogatotonu. Lea e faapea o lau tautua e tatau ona ou tu i le ogatotonu. E tatau ona ou HRPP. I'm telling no. I would be a fool pe a ou tu i vaega, ou te tu i o, ou tu i i. There's no such thing, Samoa. No. Let me tell you this. Even Jesus himself, po o le a le alofa e faamatala, ae fai mai le alofa silisili ese o Iesu, e na o le tagata e faia le finagalo o lona Tama i luga. E ala. Po o le a le mea tatou te faamatala i pe faamataupu silisili, po o le a lau vaai i le mataupu silisili, fai mai Iesu. O le lilifa le vaai faa Iesu i le tagata na te faia le finagalo o lona tama. E ala. Tatou faigamalo, avatu vaega mulimuli lea o lau tautua mo lenei afiafi. Tatou poloketi $1 miliona tala, faafetai i la outou faautautaga. And my hats off to you all. Yeah. Aisea? E siitia le manuia o Samoa atoa. But here is the thing. Le Malo, o lau challenge i le poloketi lea. O le a le tou plan B? Pe afai e asiasi mai faamai ma le oge i le atunuu. E oge le laueleele, e le toe ola se mea totō. E i ai taimi faapena. E i ai taimi ma o lea lava e tautala i ai le Tusi Paia i mea. Ou te manatua le taimi o ou itiiti lava, atonu e faafogafoga mai oe lea, e matautia le oge na oo i ai Samoa. Matautia le mea, le oge na oo i ai, au laitiiti loa te manatua. Sole, te iloa e, te le ma e faamatala le mea lea. Tuu atu la taoga i aso i Savaii. Sole, ta ai kopai, ai kopai, sole faapea, sole toeitiiti ola se puka kopai lota manafa. Pau lava ia mea na tufa atu i lena vaitaimi, faatau atu loa o le taga alaisa ma le taga falaoamata, alu alu sioki. Ioe, matua matutu le palapala atoa le tausaga e le timu. Lea na maua ai o le lamala, o lea ou te manatua taimi o lou laitiiti, na oge ai Samoa, na matua oge le se oge a na oge ai. Ioe. O le a se faatatau a le tatou Malo i mea ia? If not the nature as I always talk about, faafefea mala faanatura ia pe a oo mai? Ua tapena le tatou faigamalo mo nisi mea. Or how about our money reserve? Le a le tulaga o i ai le tatou money reserve, ese mai Samoa. O le a le tulaga o i ai? E i ai ni mea o alu i ai le tatou faigamalo i nei mea ane ua papai mai se oge i lo tatou atunuu. Se taimi lata mai, afai o mea na e le maua i le tatou fua foi lele fua ai afa ma fua ai le mafuie. E foi le mafuie, e uma ituaiga tala o le tau, e leai se tagata ola na te iloa le taimi. E foi le pei o le oge. Fai mai le tala iā Iosefa, ua oge le nuu na nonofo ai. Ioe. Isaako ma lana fanau. Ua oge le nuu. A o le plan a le Atua, na ave ai Iosefa i Aikupito. E o atu ona uso e saili, saili meaai i taimi o le oge. Ae fai mai le tala a Iosefa, e le o outou, o le Atua na aumai au nei ina ia, ina ia outou ola mai ia te au. It's all about God's plan. A o le a le plan a le tatou Malo o i ai i le taimi nei? O tapena se mea i tulaga faapea, leaga o lea tatou te tilotilo o le eleele ia toto, ia tuu ifo mea i le manava o le eleele. E faafefea pe a oo mai faamai i le eleele ma le toe oo mai se mea? O le faatupu manatu lena. Na ona taoto atu ai i autafa le Tamaitai Palemia, e i ai se isi plan a tatou e ese mai le plan lea. Ioe. tatou tapenapena mamao. E tatou tapenapena mamao. E iloa ai lo outou mataala ma le faaauau pea o outou faiva ma tiute le faatuatua i le Atua Samoa. Le gata i tapena i le taimi nei, ioe, a ia tapena foi i mala faanatura e oo mai. Taatia ia afā, taatia ia matagi, e mafai ona iloa atu, a o le oo mai o le oge, e le mafai ona sese le Tusi Paia. E i ai taimi e oo mai. Ona e ala ona ou talanoa, ona o le miliona lava ia, pe i tatou te tapena. Ae o le uiga lena, i itumalo, a alu atu le miliona, ia pe faapau se i isi tupe sefe a le itumalo mo taimi faapea. E le taua ai la tatou o lo o taitai i totonu o vaega uma nei, e aua tou te ola ai tupe, aua tou te ola le matau ma le alolofa. Faaaoga tatau taimi ia e pei ona tuuina atu ia te outou. Tasi lena mataupu, mataupu le isi ta fiafia ua faamatala mai ia le aloaia o le tulai mai o le tupu, le alii o King Charles. Aloaia le avea ma tupu o Peretania ma le taupulega a Peretania. Ae tasi la ia faamanuiaga tatou te iloa ai, e faamanuia le Atua i le tatou taitai tamaitai. Ma tofi o fausaga mau. Ai o sia upu. A lea ua faamautinoa le au o le inailau o tinā ma le aso sa o tinā o lumanai nei. Ti lea pine faamau, o le a? O le uluai taitai Palemia le gata o Samoa, a o le Pasefika atoa. Ioe, e fai ma mitamitaga o le tagata Samoa. Ae iloa lava le aulokoleaga ma le aulokovale e fai atu le mea, ia e matua mamao lava ma mafaufauga. A o le tala fiafia, e le gata o le aloaia o le tupu o King Charles e fai ma tupu, e 40 i ai nofoaiga tupu po o tupu feagai ma lea Malo tele. Ae fai mai o lana uluai asiasiga faaao o le Malo e tatala i laufanua o Samoa. How's good? Tuai o ta feel proud ai lava. E le o le mitamitaga lea o le tatou tamaitai Palemia. Ioe. Tatala atu i laufanua o Samoa. Tiute ma faiva faaleao o le Malo o Peretania Tele. Ona uluai galuega faatupu ae tatala i le Malo Tutoatasi o Samoa. Oketopa le tausaga fou. Oka se manaia sole. Oka se manaia sole. E te le mitamita ai oe na le Samoa. Le tupu o le Peretania feagai ma le lalolagi aemaise foi lenei Malo tele, e atoa i ai le 40 o tupu, o tupu aloaia o le Malo Peretania. 40. A o le 40 tausaga lea na tatou, ioe, lea na pisapisao ai foi le 40 tausaga o i ai le HRPP i le power a le Malo Tutoatasi o Samoa. A lea ua taunuu mai le alii o King Charles, ae tatala atu i le Malo o Samoa le uluai Palemia tamaitai o Kasole. I am so proud to be Samoa. Ioe. Ia lena. Galulue fiafia, patipati ma, ioe, ma tapena lelei lo tatou atunuu. Ia, lea la afio atu le tupu o Peretania Tele ma tupu o le tupu o le taupulega i lona 40 o nofoaiga tupu a le atunuu, a o lana uluai galuega faatupu e tatala ai le avea o ia ma tupu o le Malo, e tatala i fea? Ka afio la, afio la e avatu nofo se hotel i Savaii i le tamaloa sole. E le matagofie ia tulaga faapea. E matagofie. Matagofie. Ae o le a faaiu atu lava lau talanoa i si mataupu sia. E le o lava a lou malamalama i le LTRA 08. Ae aua ina pai ai lau talanoa. Afai na faia e le Malo tuai le vaega lea, le LTRA 08, tatau ona tatou toe vaavaai i ai. Fiame ma le mamalu o le tatou, ioe. Toe silasila totoa i si mea sia. O le Malo tele loa ia Ausetalia ma Niu Sila. O Amerika, I was a homeowner. Ioe, toatele lau fanau, was a homeowner. Fai lou fale, faatau le fale. Ae te iloa oe, o Amerika lava ia ma lana system. E leai se taimi e te own ai, e te own ina ai se fale ma se eleele, even though you will pay off your house. You will never own that house and that building, that piece of land. You will never. Aisea, you're still paying that property tax to the government of America. Le a la le uiga o le mea lena? E te le, e te le own ina. Toatele fai mai, oh, se ua, se ua pay off lou fale. There's no such thing i le system a lenei atunuu. But I guess, o le ituaiga mafaufauga lea na ou tilotilo i ai i le tatou faigamalo talu ai ma le Tulafono lea. Aisea? E te pay tax ai i le Malo. It's a property tax. Customary land, o, ma, o po o le a le ituaiga land, o fanua tau Samoa. A fai nei i le, i, le, i le mea lea, o le a le uiga? Na ona ou faataoto faaaufala atu ai i ou tafatafa, ae lelei ioe le faamalamalama o le atunuu. Le faamalamalama o le atunuu. LTRA 08. E sao Nick, sao Nick, ioe. Ia o le mea lena e le faia e tatou, ioe, e le faia e tatou le faamasinoga, e faamasino sao mai lava e le tamaloa le alii o ia King Charles, ia ma si ana foi mea, ioe. Tatou te le mautinoa. A o le, o lea ou te talanoa atu ia te oe i le LTRA 08. Se taumafai e, taumafai e tilotilo i ai. Afai nei la e, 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 e own e le Malo o Samoa eleele uma o Samoa. O ituaiga mea la lea tatou te tilotilo i ai. O lou nofo oe i lou lava fanua tau Samoa ma lou fale ua fau ai lou fanua, ae fai mai le faigamalo, oh, you have to pay tax. And I said, what tax? We have to pay the government the property tax. Leaga o le, o le system lena a le atunuu nei. E 30 tausaga e pay off ai lou fale. In wordings, oh yes, ua pay off le fale. But the reality, e uma au peimeni e fai ai peimeni a lou fale, but you still paying the property tax yearly, every single year until you go down 6 feet. Am I right? Am I right? Le mea lea, le atunuu e, toe silasila i le mea lea, faamolemole. Pau lava lea o si au augani, si au faigamalo e. Ioe. O ta nofo atu i fafo, e le manaia le mea o le uma ona pay off o le fale o tamaiti, pay off le fale o le aiga, ae fai mai e a? Te alu 1000, ioe, e afe ma ona tupu le property tax every year. Pe uma na pay off le fale, e pay lava ia le property tax. And then, tatou vaai lea i Samoa, o si ou lava fanua na ola mai ai tuaa ma tuaa ma tuaa fai, a lea ua avatu le tala a le Malo. Faafetai Su'a. E le i, e le, e le, e le i peia mai lau property tax. What property tax? That's my own property. Le a le tax nei ou ke maua mai? A lea ua i lalo le Malo. E faauma atu ai lau tautua i lenei afiafi. Ma o lau olega, o lau tautua lea. E faauma i ai lau tautua i le afiafi nei. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, afai e moni le alofa o tatou ia Samoa, silasila totoa i le mea lea. Lea ua ou talanoa atu from my experience here in America. Tele le au homeowners o ae i le eleele ma le mea lea. Ma lea, le tiga i le mea lea. E tuu atu fale i o latou alo ma fanau, o ae la i o lau mea alofa na ia outou. And yet, nothing free. His or her kids still paying 1,000 something or 2,000 for the property tax. So that's not free. And yet ua uma na pay off. Ua uma na pay off i le lua, ioe, i le 20 i le tolu manatua o long term loans nei. O le maualuga 30 years loan. E pay off ai le fale. 30 tausaga. Damn, it's a long, yeah, just so many years. O le matua umi o lea taimi. O le isi tagata e oti e le i uma. O le isi tagata e uma and pay off le fale, ae oti loa. A le fai mai a le Malo, sorry sir, Jose is still paying the property tax. Ia, na oki lea o le tagata, e le iloa le fale, pe ave e se isi, pe koe a, po o le a pe kuu i luga o le maketi, ko fai. A o le lagona, o le fasi eleele lea ma le mea lea e tu ai le fale, e le ouniga e le tagata ua pay off galue le 30 tausaga e pay off ai le mea lea. E le, o tatou Samoa ia e homeowners i le taimi lenei, e oo foi la i lau fanau lea ua i ai i le tulaga lea homeowners. Think about it. Think about it. To be a homeowner. Aua ne i ai se taimi e te manatu ai, you will pay off that house within 30, 20, 50 years. You will never own it. E leai se taimi e ke, ke le o ia New Zealand ma Australia, but le ke talanoa atu i Amerika. Ai, o le ata na, o te tilotilo i le Tulafono lea. Ioe. O le ata tonu lava lea o lea ou te tilotilo i le Tulafono, lau faigamalo e, tulou outou paia ma outou mamalu. Lau lea o lau augani, ae ou te le i taoto ifo i lenei po ou te moe malolo. Consider this, please. Please. Ou taitai e. Toe silasila totoa. Outou foi le aualii ia na lagalaga i mea ia. Where are you now? O fea o i ai outou i le taimi nei? O lau augani ia, aveese le Tulafono lea. Aveese. Ia, ua ou manatu e faauma atu faapena lau tautua Samoa mo lenei taimi ina ua avatu tatou taimi 32 minute e tea ai le itula e 9. Ia manatu e ta ane le itula e 10, ia ona ou tuua loa lea o le tatou nofoa nei. Ioe, ma ou faamavae atu ia te oe lenei afiafi. Ia, ou te toe i nei foi taeao. E ese le leaga o lenei mea o lo ta sau e sui le isi tagata. Ah. Ia, e faalelemanaia i isi taimi, mo au lava ia. Aisea? Leaga a ou sau ou te tautuaina oe, ou te le moemoeā pe ou te nofonofo au sau, ia, e faapena. I have to prepare. Ou te galu, e, prepare mentally. I have to read, research. So it's not that easy. Ia, e, not that easy. Ne i outou faapea na lou sau ai luga ou te pese faapea. Samoa, it's not easy. It's not easy. Ia. It's a very, it's a stressful, it's a stressful thing, yeah. Se vana ai tangata sau e faataalo ma, ia. Ai, nā tou te silasila mai i taimi uma o te tautū atu ai oe. My wife knows. Ioe, a oo ina ou tapena, e tapena i le mea gata ai. Pe faaletonu lava la le tapenaga pe leai, and at least na gata lau tapenaga i le mea e gata ai le iloa ma le malosi. Pena, ou te toe saofai atu i nei i le aso a taeao. A o le vaega e faauma ai lau tautua mo oe Samoa, tatou faigamalo i le taimi nei. Ou te momoli atu le agaga faafetai tele i le mataupu i le vaa lea ua oia ai le tatou faigamalo ua so o se mea. Ia lena ua ou faailoa atu, o lou toto, tino ma aano, ae le vaivai ai lou fai atu se alolofa ia Samoa, ioe, alofa i le atunuu. E momoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o le alii Sui Palemia, le Kapeneta i alii ma tamaitai o mamalu o le au au Sui Minisita ma outou faletua, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ioe, ia o si uso mai si o matou nuu, susuga i le Papalii Lio Taeu Masepau. Malo le toa, malo lototetele, faapena foi lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, lau Afioga i le Taitaifono Laauli, momoli atu le agaga faafetai tele. Pau lava lena o le mea toe tilotilo lava i le vaa lea, ia po o le a tonu le tulaga o lo o i ai. Lea ua ou faamatala atu si au pitolaau, ia toe saili i ai, ia po o fea tonu o taoto ai, leaga o lea lava ua sau le taufaaleaga ma faaleaga mai, ma aafia ai Minisita e toatolu, ae le taua ni igoa. O le mea la lena e tau o le taufaaleaga, taufaavalea, ioe, amio valea. Na ona omai e aumai rumors, rumors i le a? Ae le faamatala mai la po o ai igoa o Minisita. Na o lava lea o Minisita o le Kapeneta ma mafaufau loloto po o ai ea e faasino po o au po o ai. Talu talu ai le mea o le a? O le taumafai e sui le faalogo Samoa, aua ne i valea le faalogo i ituaiga mea faavalevalea faapea. Poto, atamai i le faafofoga, aua le faavaleaina lau faalogo e tagata amio valea faapea. Ia, malo le lototetele. E pei ona fai atu soo lava, tatou te o lava i le Atua ma le gaogao i i. O empty, we go with that emptiness. Let God himself fulfill us that emptiness with his fullness. God's fullness. E faatumu ai e le gaogao i i lea, na tatou iloa loa lea. Leai ma se mea o lenei lalolagi e manumaloina lau tou decision making. Taua tele decision making, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu ia, o le tatou. Ia, toe ala o taeao lou aso ou te tautua atu ai mo oe. Maybe Thursday, maybe, maybe not. If not, ia, tatou feiloai i le vaiaso fou pe a pule alofa le Atua e taitai atu i ai lou soifua ma lou ola. Ioe, e pei ona ou fai atu i le taimi ua alu, ia, leai se tatou ona e malaga maua i le aso Faraile, we will leave out of state, ioe, mo le graduation o lou afafine. Ioe, mena o le a leai ai se tatou mo le taimi nei, ae mo le taimi nei lava, ia ou te faamalulu atu le atunuu e, afai ua lapelapea le gagana, ua siisii se leo, ua le tautamalii lau faafofogaaga, ou te matua atu ia te oe, matua faitama oe i lo tatou va. Oe, le atunuu e, ia, e mu'a lava le vao i la outou auauna, la outou auauna masani, Tuilaepa, faafetai Lio Sua. Tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu i aso uma, i taitasi tailua vaiaso, i aso o le vaiaso. Tatou toe feiloai taeao i le taimi masani. Agalelei le Atua i lo outou soifua ma le ola. Ae mo le taimi nei, ou te faatofa faasoifua. Manuia oe Samoa. Lo tanu moni ta te fiafia ai, o te saili mea e manuia ai. E te ulu ola fai manu tumau, Samoa ia moomia i Niue mamao. Tama Samoa sauni mai viga ia fai le faafetai i lo tatou nei nuu, lo tatou nuu, ia talosia lo tatou nuu ia manuia. Lo If you're looking